Insurance scam. All right? I'm going to tell the whole world how you have defrauded the UK government with your insurance scam. I was aware how you plan people to come and break into your shop to get insurance money. This is not over yet, okay? This is not over yet because at some point, because somebody is quiet, everybody just run around trying to spoil my name, all because of politics. This is political base. You brought out my errand boy. You sponsored my errand boy to start insulting me online for the past 1 year. I didn't say anything. You removed Osamudiame from the school I put him in Lagos, where I spent over 1 million naira at Lagos State Modern School, a school that Fashola went to, a school that Ambode went to. You convinced that young boy, convinced his parents by sending them money to remove that boy from the school for over a year now. The boy is under your custody and not calling you mommy, right? So this is an act of kidnapping. You manipulated a young guy to become your foster child so you can use him to collect benefits in UK. This story go too long o, but this morning, me I go do my thing. All right? So social media, guys, for those of you who have common sense, big shout out to you. For those of you who doesn't have common sense, who cannot read between the line, it's a shame on you. A woman who has been married three times, first married a white man in Italy that she took millions upon millions of pounds from, married her baby daddy that lives in Atlanta that left her for the same purpose, married again another Edo guy who moved to UK. After 3 months, the guy kicked out on me. So you want me to be a victim? You don't love me. For those of you who are supporting evil, who are supporting women that cannot stay in one place, you are evil. Osagie, Osagie, God send orphanage home wey you dey call yourself bad send orphanage home, devil send orphanage home na you get. I see the wetin you talk for inside this video. 2 o'clock just sharp now, we dey for 3 o'clock now. Yesterday you do video say under 24 hours na you give me one, I come take apologize to you. You wey thief our sister money, you wey thief 100 million. I dey hear now you say you wan go Tunisia, my sister, you wan go Tunisia, my mama say where for see millions of money give you, where for see the money give you, you wan go Tunisia now. Ojimi Ukankwe, Sagie, who say you wan bring my money? Who say you wan bring 1 million for me? Tiffy Tiffy Jan Koriko. You don agree for inside this video say where for see million wey spend for you, but he spend am for you. He no spend am for you o. The one wey he spend for you, Osagie, wey you dey talk now say you wan go Tunisia for London. Say where for see millions of money spend for you, make go tell Spanish, make go tell government London. You see, women wey dey watch you now, na no get sense. Dem think say dem no know say wetin happen for Iyawo body na go happen for Iyale body. Dem dey support, dem dey clap and follow you now. You see all the old men wey dey support women. You talk am for inside this video, you say all the old men wey dey support woman, say dem no be better man. Sagi, if you say make you sleep with woman, ogun hin agbo e. Una wuni no lebi ewoko, ogun hin agbo e. Why I no go support woman? I dey tell una right from time say woman wey dey do well, na I dey support. The one wey dey foolish like the Monica Atuari, the one wey born Rita Ayime, wey born for four men, wey mouth wide reach ear, wey go dey talk ba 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 ba. After I don lose the four husband, na now wan come claim say he be better person. Na all those kind one I dey talk to for society. Better women, dignity women, women wey dey for inside house, e no concern me, concern them. All those one wey dey spoil everywhere for social media, na me I dey talk to. Like Monica, that, you no see Monica born. No be you come dey draw DNA test. No be you go price am say make go bring DNA test. Because say I no come join you for the evil wey you dey do before, I come disgrace you come out now. You say when I record you, I record you, I come plan to the world. You come send me message say today wey be Saturday, 2 o'clock, police go dey for my domot. Till e don sharp now, you dey go where you dey rake, you no dey fit dey do anything. Psycho. If yanya gbe, if yanya proudness, na e put you for the one wey you dey today. You think say you don arrive. You no know say we the Edo people, we dey cover eye dey look person. You think say we no dey see you. My papa wey you bog wa you bog wa. I take am cover my eye for 5 years dey look you. You dey thief man and woman, you explore them. You go sell am for people, you go play them their money. You go cut this, if you no get for dance now, you dey travel dey go dance. If you go dance, all the old girls wey dey give you phone number, you no dey collect phone number for men if you go dance. So na so so women dey collect phone number for. Dem think say you be better person. Many wey spend 5,000, 6,000, 7,000, 3,000 for Spain here, they are up to 10 wey don come miss 4 days. They are up to 10 wey don come miss 4 days. Dem know say, you know say wey dem come here, pardon mo, my own tori. We know say you no dey talk lie. I say talk to me, dem come talk to me. Na so you come dance for Spain. Dem come greet you as dem dey see you for telly, dem think say you be better person. Una come dey shout, una dey talk. You just tell dem say you dey for pub, abeg you need 2,000. You go give dem more 30. Till now you no dey carry their phone again. Many like that, Osagie. The one wey don come since 3 days, they are more than five or six or seven or eight. You wan come out for live video, you go say you no come out. I say, if you ready to come out, come and set my live video. As you take collect the money for you, mo tell the world. But now you come agree this morning. When I play the audio for people, you give me people listen. Make dem dey look wetin come out for your mouth. Say you wan go Tunisia, the woman wey for 6 million of money spent for you. You say we dey blackmail you, Osagie. Say wetin you no know about. Sound sweet land. Why I play your mama voice for you? Wey you, your mama, you say, when I play your mama voice for you, be the one wey your mama, wey sound sweet take beat your mama. Wey sound sweet take beat your mama. When I first plan for you, make you hear your mama voice. Make you hear your mama voice. No, a voice you hear. You brought your mother by telling me your mother need a car, your mother need. Only, only. Good. Very liquidating. And I said, oh, let's go for it. No be here. Wey mama voice. Wey be here, you know there. Ah, turn down the music a little bit. No be here. Hello, I will go find, I no find am just now. When I play your mama voice, wey your mama take dey beg sound sweet. When your mama dey beg sound sweet say you go bring the money, till now 2 years you no bring the money wey you still tell am. I for plan for you now. But wetin make me come here? Don Osagie no owe one osun wu ogun ga gbiye ni ye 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 gbagbe central. Wey with mama dey thief. Mama wey dey thief, e teach pikin how to thief. Wetin make me dey here now? Say 2 o'clock today, Spanish police go follow me dey for my door. They go come carry me comot. They go stop me for work. I no go go work again. So you go get problem. The problem wey you don enter your head so, na im make me dey for here now. The first voice wey I wan play this morning, when I first play the first voice first, when I first play this voice first, before make people listen to your wayo, you say where the woman for see millions of naira spend for you, make come go tell UK government, Ogboma Yesukin. You no see say Agbon Shetty man, life no fit better for you, Osagie. Na that name, na people dey look join you so. You get mental problem wey people no know. You get mental problem. You know see, Winifred leave you, e never reach 1 year. Our sister, e leave you now. Another one we wan carry, another 1 year go still leave you. Ekwo here frustrate well. Ikwo here frustrate well. Where's the oyo? Ogun ba do gbo Osagie. You know soon. You say where for see millions of naira spent for you. When I plan make people listen. When I plan make people listen. All right, everyone. A very, very good morning to you. This is your brother, your friend, Dion Osagie. Like many of you already know, I have been blackmailed. I have been lied on so many times. Osagie, who lie upon you? Who lie upon you? Sound sweet no lie upon you. You sell land. Give am money back, you no gree am give money. How e take lie against you? How e take blackmail you? Okay, see our sister now. E no deny say you no friend am o. Our sister no deny say you no friend am. E say e friend you. But the money wey you plan say you wan take do business, wey you give am money, na money dey demand for so. Who come blackmail you? But we are still standing, all right? Only a stupid person, a very stupid person, will hear a story and believe it without hearing this. Osagie, today dey make 1 week wey this woman cry come out say you plan 100 million wey una wan take do business. The first very day wey the woman come out, na e tell us say make we forget about the relationship o. E no deny say e no friend you, but the money wey e ask you now for the business na wetin all women go do for this life, even though they don marry, they never marry. A woman wey dey love man, may want make man excel for life, the husband go cry, carry business say na so this one wan do this one. Na they say mother is the head of the house. Mother is the woman, na be the house, while the man na the head of the house. Woman wey get money, e husband come tell am say he want to do business. Na how all woman dream, whether e don born o, e never born for man o, all woman dey go do am, dey love man. This one no be blackmail you wey you wan come blackmail. If I jam one woman today, see my condition, as my condition be so, say okay, 33, find something dey do, e finance me, I will make am understand every month. When the business don grow, every month how much I go dey return back for the return wey I take give you your money, the gain I fit take am join my business wey the business don move, but the capital money I go give am. But your own no be like this. You say you wan go report to UK government, say where for see millions of money give you. Na that one you wan go. Women no dey listen. I want make women come dey listen, make dem know the type of person wey you be o. Make man and woman dey run for you say you be evil. Na I dey do you so. You think say I dey play with you? You go bring this 100 million o. You go bring am o. Make we go. Second side. Never you judge a story by one side. There's a two side to every story. You hear something one time, you start running to social media. Hey, Sage, which one we hear story, we run to social media? 1 week na e dey now wey this woman take cry come out, cry come out on Sunday say you thief him money, 100 million wey una wan take do business together. From there, on Sunday till now, 7 days. Now this morning you come come and say, and you dey send message to me since then. You even come beg me say you give me 2 million for inside house. I say I no go take. Now I start to get down to you say, you say I hear something about you, I no call you. Now I say I no fit call you. No be one, no be two, no be three. You say why you dey wash my back? Now I say no problem. You say they don pay me when I take dey come dey take dey talk to you. They no pay me. Na the evil wey you do, na me I dey tell you say you be evil. I dey tell the world say you be evil. Apatobaze dey talk am, I no believe. Eranomigho talk am, I no believe. Iyangu Nyiwanwa, person character na dey dey show for outside. As you come show your character, I don see your character, see the type of person wey you be, say you be evil. I go tell people the world say you no be good pikin, you be 419, you be traitor. Man no go gree fall for you, na women dey fall for you. Na women dey fall for you, man no gree fall for your nonsense. I believe say man wey fall for this your nonsense, na dem no reach three or four or five. But women wey don go for hate, because brigi brigi thing na im dem dey like, brigi brigi thing, shiny shiny thing na im dem dey like. Dem no dey like quality things. Na im make many of them fall for this your trap. So nevertheless, wetin make me come this morning? Nobody dey spoil your name, na you dey spoil your name. As I be so, person no fit come tell me say I no fit go, person no fit spoil my name, 'cause I dey do according to the name, new generation. All those one wey wan try to come spoil my name before, all of them run enter house. New generation. The generation wey we dey since 1960 for that our country Nigeria no be better generation. New generation, if you no know wetin dem take am mean, no mark am for me, no mark am for me. Don Osagie, I dey wait for you o. You say 2 o'clock this afternoon, police go dey for front of my house wey dem wan take carry me go police station. But when I first analyze this your stupidness first, nika pe ni. Those of you who are ranting online, defending my character, I have your time. One after the other, I'm going to teach you that I am a global. Osagie, Don Osagie, God send bad orphanage home. Those you are thiefing our people, I have the time for you. The way you are thiefing our people, I have the time for you. The same way you cannot tell the world how you want to give us our money. I'm waiting for you. Global ambassador. All right? One step after the time, we are going to be dealing with you guys. For now, our I'm waiting for you since o. Don Osagie, you send me message yesterday, 24 hours. Now you give me one take come apologize. Ogun kan agbo Osagie. O asun wo Osagie. Iyu e asun wu. Iyu e asun wo Osagie. Me apologize no we nene. Me I dey apologize for you so. Police never dey for my domot. 2 o'clock don sharp. So you be man wey dey rake, no wey no fit, no let take gbisan. You just put mouth, you, what, you, this your mouth, you just put am for mouth, you just dey play our women dey go. So man like you dey call you now, you know, you dey run dey go. Where, I dey wait for the police now, Osagie o. I dey wait for the police now. If you as you take fly enter Madrid, if time do not come, come bail you, you know say I no be atiti. You must vomit that money. And or if they leave you, you no go enter Spain again for life. I go tell you say I be old timer for this country. You manage say they collect document from my hand before. I don get am back. So, mo analyze the video wey you do this morning. Mo analyze am. Mo analyze am, make people hear am. Una good morning, Facebook people. Abeg, make una dey press I like your thing, make una press una thing. Shower shop for Tinto, make una press shower shop. YouTube wey we dey call Tubutubu Ewotubu, abeg, make una tozo for that place, make una put thumbs up. Tozo Matievedian. For other bloggers, dem dey call am thumbs up. We dey call am tozo for here. I like your thing. Get wetin dem dey call am for Facebook. We dey call am press your thing. If you be man, press your evikwe. If you be woman, press your akpeko. If you be woman, yobo kan pe wen. Yobo yonu pion. Share the video, yobo yonu pion. Yobo yo. Iwe dey for Tinto. Una good evening. Una good afternoon. Na Don Osagie o. He say 2 o'clock this afternoon he go come. Come arrest me. I don dey for the month, I don wear shirt since. I don wear shirt wey we dey wear. Na this shirt we dey wear dey go police station. Egwu ni ma yọ ye police station na hin. A police ga beg ma we, o be we, egwu ni ma yọ ri na. O ga bo. Sagie, la re ma na agwa be you are. Do down egbe we. Do down egbe we. Ikamo we. Do down egbe we. Our case has been reported to the UK police for Anu Ajose for defaming my character, and I'm following no step. The next person we are going to deal with is Atiti. Atiti, I'm coming for you. Osagie, you don give me message yesterday, say 24 hours, now you want to come dey apologize. Say police go dey for my domot this morning. So you don rake to the whole world. You don rake to the whole world. Umase ti gba tete. Umase ti go for. Dem go hear say by now, people dey shout say, "Don Osagie don arrest Atiti o. Don Osagie don arrest Atiti o." You say you wan come arrest me for Spain. Say you be Spain resident. I go play am just now. I dey wait for you since o. You no fit come. Abeg, make una look social media whether Don Osagie don carry me. Make una look whether Monica don come out o. Why dey Monica no be le Dumezedo? Monica wey born for Dumezedo, wey Dumezedo say we go bring CNN, wey no dey shame. Make una go look whether e don come out say they don arrest Atiti. Make una go look whether e don come out, whether they don arrest our new generation. Make una go look Monica page o. Monica no ma seti momo gedu mezedo. Monica no ma momo gedu mezedo le kwe mu. Mo dey go. Mo dey go. Albert, it was the same woman you are defending today that took me. The woman think say you be better person. The woman wey Albert dey defend today think say you be better person. Me first dey beat Albert because of you before. Na me do am wey Albert start church for Nigeria, Oramu Bible Ariwe Church. When I do Albert, do Albert, he carry Bible go inside church. All of una eye see am. Na the same way me take think say you be better person. I no know say you be 419. I no know say you be thief. Na so this woman wey dey tell Albert, so the woman that is supporting you today is the one that take you to police station. He think say you be better person before now. He think say you be better person. As me clap and follow you. Na so the woman clap and follow you. The time wey take know say you be evil. Hey, Olowa le lona mo bo. Ale lona mo bo. I only wayo. Only wayo na. Only wayo, wayo, wayo. Have a na na. Me pick where we are to distract me. Ogun kan gbeju e. Ilu e ma koko we se. We wa we a gbene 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 we ko. Ya block we, but ya ma we na block we de lo ni block we. Ni block we. Ikazo bone. Ikazo bone do ma respect gbe. Iya ma we na block we tin to ne. You man we. Iya. Me to Leeds police station to report the case against you. I have a case against you, Albert, at the Leeds station, and I may likely reopen that case. But in my mind, I'm thinking, you know what? If I have a case against Albert, Come and open the case. You have a case in Leeds, in London. Come and open the case. Zaki, you were your proud yesterday to the whole world. Asia country, Russia country, Zimbabwe country, Dubai, Nigeria, Africa, Ghana, you your proud to the whole world. Say 2 o'clock today, police go dey for my domot. Me, I be like am make you come denuntia me for Spain here. Since you say you get a Spanish resident, I dey wait for you since o. Umame bobo ya gbebo. Umare. You get document, I get document o. Here is a police station. Here is a green passport in where like I will kede. I will bring my green passport where I for dey come. Nigeria no. Yo tiene the permission de trabajar en España. Tú trabajar with sí. You tomorrow connect whether I know this you, I say you be thief. I was still talking for president, police. You be 419, you be traitor. If you can be police. Yeah, we prove which one we prove in police obo. You say I record you. You don't give me permission. The audio wey take talk say record me, e dey with me. If you hear police station. Thank you for the gift. I appreciate the gift. May God bless you, Mama. Osabo, the people wey dey put gift on me, God go bless all of una. I dey for Facebook o. I dey for Facebook. Make una give me star. Make una bring star for me for Facebook. Okay, the line when I take do video so, you no fit give me star. You no fit give me star because the line na only about 1,800 na dey follow am. I no want to dey put people page picture too much for my page, my original page, na backup page na I take dey do video so. That backup page, even though I no wan monetize am, both music, everything I dey take and dey do, I take am play music. Even though Facebook will put copyright go reach 37 years, e no concern me. Since Facebook say dem get sense, na me come tell dem say me go get original one, go get fake one. The fake one na be my backup page. If I take am, my original one take share video na under 2, 3 hours or 4 days, I delete the video comot. E go dey for backup page. So make una follow my backup page. Make una follow am. Una wey dey look me now, make una your press following. Wa lele me, Wa lele me, wa lele me, nu ma do so Sagie Osa. O Sagie ohun dano, Sagie orphanage, unwe susu no, 419 no, off iwa go, e dey play una money. Mo we analyze am dey go. Mo we analyze am dey go. About UK immigration, they kill his paper. What about his children? But since you no wan learn lesson, right? I will teach you say. You say if you go Tunisia back for police station now, what about the children? Sam Smith get three children o. Sam Smith wey you play am money for land, e get three children. This woman now, e get pikin o, e get one pikin, one daughter or one pikin. Wey you say you wan go Tunisia, so you say you wan go tell the government say where for steal a lot of million wey e spend for you. You don agree say e spend money for you. The one wey e spend for you, e say make you take that one go. But the business money wey e give you, oh, I thank all the good women. Good women wey want make man stand for life, Osabo Adebawa ya fefefe. The time you need, wey people wan laugh you, and the laugh na people wan come still laugh you against again. So we just dey start, so people go come laugh you for this social media. You know say all the old people wey dey fight for you so. The time when I start one man own for this Edo Staba space, na so all of them clap and follow am. But at last, all of them come know the truth. As we dey go so, na me hold this matter, no be other person, na new generation prophet Atiti o. Prophet wey no dey kpai fowl, wey no dey kpai goat. The virginality native doctor. Oh, see this woman, you just dey give me this thing, 500 and something, na you dey for there now. 596, 996, 600, 611, 6244, 6255. Iye wa mu no yo. God bless you, mama. Iye wa mu ne nene flower yo me, wa mu ne flower yo me, wa mu ne yo twa, twa, twa. Awe mi esi magbe. Wa awe mi esi. Ino u ke mi esi yo water. You go plant good, good something for your children down. Thank you, mama. Osagie, wetin you dey talk? You wan wetin you dey talk? You sure say you get sense? Wey ye me one. You still get sense? Okay, when I plan, when I dey plan dey go, say you want to, you no be say you say you dey come for Atiti o. You don tell me, I play the audio, you say 24 hours na you give me yesterday. Say by today, police go dey for my domot. I don wait, wait, police no come o. I don wear the shirt wey we dey wear go police station, we dey go police station. I don wear the shirt. If we dey go Nigeria, na this shirt. If we dey go police station, we dey go anywhere, we dey go court, we go still wear. If you no wear am, we wear mazin. Our traditional dress, we wear am go police station. We are born to say the truth for the world. We are born to say the truth. I tell Monica years ago, 7 years ago, I say time will come. If na 5 million people dey this world, if I dey for life, 4 million go dey look me instantly. I know wetin I be, I know where I dey go. All the old stress when I pass, I don pass and finish. It's all little time. So my people, Osagie, I dey wait for you since o. You just proud. Without, you no fit do anything. Fun enu wen. Fun enu wen. Ubu asume, you are smelling my front. Let me play your audio. Ní pẹ́ ṣe hàn. Ní pẹ́ ṣe hàn. Ìmọ̀ ẹ pẹ́ yìí, ìmọ̀ ẹ pẹ́ yìí, ní pẹ́ yìí. We know the right thing to do. Okay? And as for you, Prissy, I'm gonna sue. You say you want sue Prissy. You say you know the right thing to do. What's the right thing you know to do now? Is to bring Prissy money. 1 million, 100 million. You have to bring his money. You say you wan go sue am. Mo listen, wetin you say you wan sue am for? Wey spend a lot of money for you, all the name. He want to make you to be somebody. He meet you in the pit. As your mama no get house strength to pay, your man no fit carry house. Your man dey do ashawo Don Osagie for America. This he come say, "No, God forbid. My mother, my husband, husband cannot be do ashawo." He carry money go give your mama make take rent house. He dey give your mama money every month, salary. Wetin your sister wey dey for America no fit do for your mama, your husband no fit rent house for your mama, your sister no fit rent house for your mama, another woman from another destination, e come do am. They say women wey dey spend for men, or women wey dey want make their man go forward, the men no dey love them. I no know why. The men no dey love them. I no know why. Na the one, all the women wey go dey knack wood for their head, wey dey knack am for their man head, na dem dey like. I no know why. Although sha, make we dey go. Make we listen to you, Osagie. Make we listen. Make una share the video, make the video go viral. Make una dey tower tap. Wa pie shower shop. Wa pie tozo on Facebook. YouTube, wa pie tozo, wa pie tozo on YouTube. Wa pie. Make we listen to you. Make we listen to you before I come play the one wey say you wan give me 24 hours. 24 hours, I dey wait for you o. Sue you. I'm going to sue you to come and tell the whole world how you were able to give me these millions of naira. Just be on the lookout. You agree say give you millions of naira. You agree now. You agree to the world say give you millions of naira. You want to come sue am for the good kindness wey our sister dey, wey our mama dey. He want you to be a somebody because he has spoiled your name. You are not a God send. You say God send you. Whose message God send you? The message wey God send you now, you don fail. You are failing totally. You say you are God send. Okay, person follow you buy land, you plan money. Millions of naira wey this woman spend for you now. You say you wan make come tell God, make come tell old person where for see millions of naira wey spend for you. Get down here. But for that, I am going to sue you. You're going to receive a document in your business place, and I'm going to tell the whole world how you are. He is going to receive a document for a business place. That business place na dey for your eye. When you dey gbé life, you no go enter there again for your life. Oh, ọmọ kí á gbogbo ẹ̀ hungry na go beat you na bi o. If you say if you go there, if you go that business place, if you no pour hot water for your body, I know say no be lazy. Amen. Okay, no hear Yahweh. If you go that place, up to Amen Yahweh, because you be evil. You say you wan go sue am. Osagie, we dey wait for you make you go sue am. The day wey you enter court, go sue this woman. You no see all the old people wey dey fight for you so. Na that day dem go tell you say you be bad person, you be evil. Then the wey you for run settle this woman now. Wey you run settle this woman, give am 100 million, we go come straighten am well. We go come straighten am. You wan prove to me say you too know, say you wan carry me with a lot of go police station. Only the woman wey dey talk truth for Edo cyber space. You say you wan sue am for, you wan sue am because the rest woman dem no see truth for their mouth. Men wey dey marry all those kind women, e get one wey dey for Spain here, wey go just come out, e man go just that kind woman. I marry you put for house. I see wetin you no see now, you dey talk am. As a man wey marry for house, I go fear my head. I go start to run. Cause wetin that woman no see wey go come talk all of the husband go dey look am for his house, and e dey teach the pikin bad thing for his house too. Na so all those one go grow come tomorrow go for school wey dem go go with for outside. The principal for their school, e go dey shout say, "K, what K dey say? Where are you learning this thing? Why are you learning this one?" Na im mama and aunty for learn o. Dem dey look their mama for social media wey dey talk lie for people head. Dem dey look their mama o. Mo go. Mo go. Mo go. Mo start. You have defrauded the UK government with your insurance scam. You no see lie wey you wan come talk now. You no see lie wey you wan come talk now. You have defraud the UK government with insurance. E get insurance o. They go thief for his store. As they thief for his store, insurance go pay for it. Na wetin happen. So the people, government go come ask you now, the people wey break the store, go bring them. Na you go bring them come at that time. Na you go bring them come at that time. Na you go bring them come at that time. If una just come on here, una just dey talk, una no dey control una mouth. Una no dey control una mouth, wetin una dey talk come out for mouth. I just begin to wonder whether na papa train una, whether na mama train una. Make we listen. Make we listen first. All right, I'm going to tell the whole world how you have defrauded the UK government with your insurance scam. I was aware how you plan. Osagie, na the whole world me dey tell now. As you say defraud our sister, me dey tell the whole world. As you take play 419, you say you dey sell fake land wey you no be you get land. Na me dey tell people so now. You dey go court, court go answer us maybe 6 months time. But every day na be my court here when I go take dey narrate you to the world. Benin people say ona amwebogboma amonagboma ona kagbe imi ana we ma kpia ina we ma ko ina we ma zen ina we ma so ina we ma ombabe ina we ma ọba na me ya fẹfẹfẹ no giri wa mere imi ana we me na we ne ogun ga gbo Osagie. Osagie no di Osagie won asun wu edene wero wa won asun wu o ma mu 1 billion naira egbe oko we. O ma mu 1 billion naira egbe oko we. You know. Some people to come and break into your shop to get insurance money. This is not over yet, okay? This is not over yet because at some point, because somebody is quiet, everybody just run around trying to spoil my name, all because of politics. This is political base. You brought out my errand boy. You sponsored my errand boy to start insulting me online for the past 1 year. I didn't say anything. You remove Osamudiame from the school. I put him in Lagos, where I spent over 1 million. I hear wetin you talk for there. You say you send your errand boy. Hey, your errand boy innocent. He see say you be evil. He say you no fit do evil. You wey be Benin pikin, you say you be Benin pikin. Yoruba pikin come, Calabar pikin come talk say he no, him papa no teach am how to thief. Innocent wey dey for Lagos. He say you wey be Edo pikin, dey flog Edo people. Na him Calabar boy wey come stay for Benin come say, God forbid, I cannot join you to be thieving your people. Na him Calabar boy come tell us o. Innocent wey dey for Lagos. As he come tell us, you call me. You say, "Wan talk to this boy, Innocent." Now I carry my phone. Now I call Innocent. As I call Innocent, say, "Innocent, drop this matter." Innocent say, "I no fit understand." He send me many, many proof. When he send me, I check all the whole proof. Shame no come let me call am back. Shame no let me come call am back when he send me the whole proof. Shame no let me call this Innocent back. Till we come meet body for dance. When we meet body for dance again, you say I no talk into the matter of Innocent wey dey for Lagos. Now I say I go talk to am. As I don reach house that day, because you promise me say you go bring Sunsweet money wey take buy land for you. Now I call Innocent. Innocent say the case don enter court. Now I say, "But reduce the video wey you dey do." He say, "Pa, na because of you I go reduce am. Since the matter don enter court," he come reduce am. He come reduce the video wey he dey do. Wetin you say when I do for you, wey I no do for you? Now when I come see say you don thief our sister 1 million, how they take talk the money? Viye ya ta, viye ya te ne ni go, viye, how they take talk the money? Wa gbon yo ni ge. Make una write am for comment section. Make una write the money for comment section. The money wey Don Osagie thief. The money wey Don Osagie thief. Make una write am for comment section. I want to see the fast reader. I want to see the fast writing. I want to see the fast writing. I want you to write the money wey Osagie thief. Don Osagie thief so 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 money. Make una write am. Wa gbon comment section. Don Osagie do so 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 money. Mo yan ma gbo agbon yo. Ama mi no say the gbon because there is zero zero no rigo na bungbe. The zero zero wey dey for this money too plenty, 1 million. A zero zero no ro bungbe o. Ama mi no say the gbon yo. Ama mi no se ti gbon yo o. Oh, esuku, esuku ma gi suku. Esuku ma gi suku. Eso gbon yo. Iya 1,000,003. 1003. 11003. Eso we 1103. Imaya ye 00. Oh, okay, le 00 wa bu wono na. Aga ese 1 million e 00 no gile lo na hian. Ama mi 00 we 100 million. Iyan mwe 00 iye ke ne o, iyan ma te mwe 00 yo. Iyan ma te mwe 00 yo. Iyan wa ka gbe 1, the fuck write 1, write 0, write 3. Na ina wo ma gba. E 1 million, ake ya mi 100 million. E 1 million, e 00 no ru gbe fun e. The 1 million, 00 wey dey for the backyard of 1 million. Oye bu, talk loud, say 100 million. Ha, wa ma take more. So una no write am well before. They don write am well. Hey, they don write am well. They don put the 00 wey plenty for inside. They don put the 00. Make una write the name, John Osagie wey dey thief so, so, so 00 money. Oh, John Osagie, oh, fake orphanage home. Fake orphanage no do so, so, so money mu wa gbon bai. Wa gbon yo, na wa gi e ma gbon. Wa gbon yo, ide. Ide. Ide ni pe o. Million naira at Lagos State Modern School, a school that Fashola went to, a school that Ambode went to. You convince that young boy, convince his parents by sending them money to remove that boy from the school for over a year now. The boy is under your custody and not calling you money, right? So this is an act of kidnapping. You manipulated a young guy to become your foster child so that you can use him to collect benefits in UK. This story go too long o, but this morning, me, I go do my. You see where the lie for enter your body now? You see where you dey forge the lie now? You say this story go too long. So you wan forge story come dey tell the whole world now say na so e be. I dey wait for you make you come dey tell me the story. I dey wait for you. You say you wan go Tunisia me. You say you wan go Tunisia me, you wan carry me go police station. You say 2 o'clock this afternoon, police go dey for my outside for here. I don dey for outside since o. The cloth wey I suppose to wear go police station, I don go bring am comot for inside luggage. I don wear am when we dey go police station. I don wear am o. I dey wait you see so. Bad send orphanage home. Bad send orphanage home. I dey wait for you see so you no come. Wow, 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 wow. Oh, plan dey go. On 1 million naira my team. All right. So social media guys, for those of you who have common sense, big shout out to you. For those of you who doesn't have common sense, who cannot read between the line, it's a shame on you. A woman was Sake, now you no get common sense, me get common sense. I no know how to read, but I know how to talk truth. I dey support woman. I don dey talk am right from day one for this live video. A responsible woman, na I dey support. Like this, the Monica, the one wey born for four men, so wey no know address of her husband for Zimbabwe. I cannot respect that type of a women. They are all coward in the society. Monica wey no fit, wey man come, man sit down for a parlor. E dey shake leg. E say make Monica go do DNA test. Dumeze just sit down for a parlor. E dey tell the whole world say make Monica Atuari, Omonekia, GBC leader, make go do DNA. Say the pikin, J boy, if he dey see J boy, he go know say he still fine the time wey he small. Monica no fit go do DNA since more than 5 years. That kind woman now come dey talk for public. It's a nuisance in the society. He's just a coward. I want to make people understand the type of women that Ambu's married to. A woman who can frustrate a man, who can make a man to be a dustbin. May God forbid bad thing. God activate that type of a woman away from my life. Osa Obawa activate her in gear. I don't need it. Let's go. Let's go. Wagiasoboyo. Wagiasoboyo. Has been married three times. Has married a white man in Italy that she took millions upon millions of pounds. He marry a white man for Italy. He carry millions of millions. Omo, he head na good. Una man, no be today o. E don tey wey this woman reach o. E don tey wey this woman dey see money o. You come, you say e flood the oyibo insurance. You come again and you say woman wey don marry to three men. You say oyibo, e flood oyibo for Italy. We dey hear say oyibo dey give woman money before. Oyibo give am money. E don tey wey this woman reach o. This one no be woman wey dey take am dey push o. Iye me o. You know say all the whole word wey you talk for here na, e fit put you for jail o. Na only you wan know. E flop oyibo for Italy. Okay, e reach UK now. Wetin e do again? Insurance. You no see your lies too much na. You no see where your lies disgrace dey enter your body wey the world no dey see. You say e born for three men. You say e married to three men, but e born for only one. Ivacha see your open. Ivacha wherever you be. You know what is vacha? Do you know wetin dem call vacha? If you no go school, Osagie, go look wetin dem call vacha. If vacha see you open, na only one man don born for. You go three husband house, e born for one. Na see hot cake for market. E no be like Rita Ayeme wey go four husband house wey born for the four o. E dey for number five now. E no know Zimbabwe. Oh my Zimbabwe, oh my Zimbabwe, oh my Zimbabwe, oh my Zimbabwe. Oh my Zimbabwe, nekwemu. Wagakam. Wayale la waban. Wayala wala. When if kori egi wana izo my swe. As I suffer dey bring am for una now, quarrel never happen. Make una back up for this case. Make una back up for this case. So this case na my own. This 100 million na my money o. Na my money o. From married a baby daddy that lives in Atlanta that left her. Omo, the man left am, make the man go. The man na dey cry today. The man na dey cry today. Say he no want, he for not take him hand to throw away woman o. Na him dey cry today. The woman wey the man go marry, omi 100 million mula jawo wa. Omo mi. O pe ano gi fie be na no aso wu o. Efe nu we fie na. This cry wey dey cry so, na so that man dey cry for that side. If you go call the man wey dey Atlanta today, you call am say, "Come and settle with this our mama." Na race, e go leave in Canada, Atlanta passport. All see how you don, all dey UK. Do my own way. Do my own way. Uwe we awa gbon. For the same purpose, married again another Edo guy who moved to UK. After 3 months, the guy kicked out. So you want? E marry to man, Edo man wey go UK, e character no good. If that man shit for toilet, e flush the toilet. If that man shit for toilet, e flush the toilet. All that way for when all that weird. Which one you wan come talk again? The one wey you no talk finish, why help you dey talk am? Wetin e important na the money wey dem give you take do business. You must bring the money come out. 100 million. E marry to Edo man, carry am go UK 3 months. A man ni ga neye bossa, e ki bossa si woni sa, e ki oni sa woni sa, e ora kwe fo we sa we agbe. Which one you wan talk again? Which one you wan talk again? You want me to be a victim? You don't love me. Sage, you dey craze. Sage, you no see me now. You dey complain now say three men na you don marry, born for only one. Say whether I want make you be victim. Before you collect money for him hand, before you start to collect money for him, you no know say you don born for man wey you no do again. Like me now, if woman come call me, many women dey come into my life, I go ask am question. Me even dey ask them, some of them say, "You know my story for this social media? You know the way I take on social media?" I go say, "You know." Go carry the woman wey born for me, go find number, follow am make friend, ask am about me. Tell am say make tell you the real truth, make comot say we dey quarrel, make tell you the truth about me. Give me your husband wey you born for, give me him number. Me wan see call your husband wey you born for, wan ask am question. Some go say dem no know where the man dey give, dem no get the number. I say if you no get the number, the money wey you put for your head, you don return am. You go say no, I return am. Curse dey for your head. I go dump am. I know say because dem get money, make I go chook my head put. Make I go chook my head put, so na the money I dey find. You hear? You don chop millions now. You don chop million. Na you come dey tell me now say whether I want make you fall a victim. Okay, bring the money wey you chop now. E go nuwe 100 million wey we want to do business. The money for love, e leave am for you. E no want make you fall victim. We no want make you fall victim now. The money wey e bring for you, wey take pay house rent for your mama, all those one, carry go. But the 100 million wey e put for business, the incoming it, the incoming out, na we dey find, plus the capital money, na we dey find now. We no want make you fall in victim. We don love you. We love you. As you talk am just now, we don't want you to fall in victim, Osagie, but the money, give us the money. Make you carry your wahala dey go. Go, go. For those of you who are supporting evil, who are supporting women that cannot stay in one place, you are evil. But those that support you, wey no dey fit stay for one place, na you no dey stay for one place, Osagie o. Na you for Spain, na you for Italy, na you for this one wey take find woman dey go, na you for Germany o. Those wey dey support you wey no dey stay for one place. Otami death, ohian gbele yan. Iyan hian sun we ma ya bole lo na. Ologo wọn hian la yan ya gbe. But stay cool. A time will be announced when you're gonna hear my story. All right? Love you guys. Make una no dey put mouth for wetin no concern una. Make una no dey put. Osagie, I must put mouth for wetin concern me na. E your concern me. Osagie, this matter concern me. Lizzy, 100 million, you go pay am. Sound Sweet wey take buy land for you, you go pay am. If you don pay am finish, e no concern me, concern you again. Your matter no go concern me, concern you again. But for now, I women egbe ya wa na. Una don too do our women for Europe, so tey our women no get joy for man house again. Make we go. Make we plan finish. Mouth for wetin no concern una. When it was sweeting, when it was sweeting, were you there? When it dey sweet. The time wey e dey sweet, I was not there. The time wey you dey follow back dey plug am, wey you dey follow front dey plug am, I no dey there. But it's not asking you for the sweeting money now, the one wey sweet for inside. As you talk am say the time wey dey sweet, whether I dey for there, I no dey there. But wetin our sister dey ask you now, the one wey sweet for inside, e no ask that one o. E sweet you, e sweet am. E no ask that one. But the one wey e dey ask you now, the money wey you carry Tanju Omori, you come play am. Say una wan go into business, e enter house. Hey, woman just go inside house, just count 100 million come out, make man take start business. You no see say this boy na evil head. You, that woman wey dey follow am now, wetin you think say this boy go fit, e go fit better for life? You with that woman wey wan follow the Don Osagie now, you are just wasting your time. They say opportunity come but once. Ye yo bo ye mo opportunity, opportunity omo area ne. Woman wey rent house for her mama. Woman wey buy car for her mama. The mama Don Osagie, Don Osagie go marry her mama. Na agwa na dey popo Don Osagie so. He marry her mama. Don Osagie carry her mama reach America. He say her mama go dey do ashawo. As Okpaika do ashawo for Italy. Then mama Don Osagie go come be America where Okpaika do him own for Italy. Na so Okpaika dey bend now dey go for Italy. You no go have bend on the side. Iyan wo ni Okpaika wa ki onisa wa iyan wo wa yo wa wo dogun. Isa wa wa ko wa onisa. O fun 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 fun. Onisa Okpaika lo wia. Onisa Okpaika wia wa wa to we mu. Eye o wa ya wa go. Na him. Na him. Were you there? Where were you? Abege. I know say Mama Ego, Na go support you for this kind one because Mama Ego, he don thief him husband money, he go do abomination. Iya alala kpikọ yego, iya alala kpikọ yego, iya ya. I mean, they say there is power in tongue. Mama Ego, e get one boy wey go dey lick ikpekus for live video wey dey say make dey go bring swear. So Mama Ego come talk say the shoe wey he wear for leg too big. He don dey run for husband house. E dey dey wey dey for 53 years wey dey run for husband house. I know say e go dey support you now because since he thief him husband money, he dey run him. I dey come for Mama Ego. Mama Ego go bring a bebo. Mama Ego yari bebo re. Okwu onoga wodo. Ashawo ni yeye. Mo play the one wey Osagie take talk say he give me 24 hours. Wetin talk say he give me 24 hours. Mo na listen o. Mo na listen. I don reach out on you. This is not the second time. This is not the first time, Don Osagie. Nobody pay me, Don Osagie. You know the way I do my things. But I call you back because you threatened me. You say I should watch my back. That was no problem. The background. Hello, Jay. Call you no gay. Call you real life video. Ejé ni mo speaker rẹ̀. Go. Go. Omania. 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 Iwe ni naya. Iwe ni naya. Ejé ni mo speaker. Hello. Gumagwa. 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 Okay, wait. Okay. So now mo continue. Mo continue. Yesterday, okay, when I play the video wey I do yesterday. When I play the one wey I do yesterday. Went into it with you, but not man and dog woman. How? 10 years, 10 years. I want to tell you, Moscow. I dey go Nigeria. He said they started online. Not the first time, Don Osagie. Nobody pay me, Don Osagie. You know the way I do my things. Osazo Wegi, I see you there. God bless you. Good morning. But I call you back because you threatened me. You say I should watch my back. That was no problem. The background, you are laying the battle, you are laying the battlefield between. You say when I record you yesterday, I see all the way you play call for me. You say you wan go Tunisia me for Spain here. Say wetin make me record you, and you no give me the permission. Now I come play the permission for you. As you say when I record you, I record you, I come play am. I never play the side wey you say you wan give me 2 million. I never play am. Wey you dey beg say I go give you 2 million, why I no talk about this matter again? I say God forbid. The way you people are treating our women, I don't like it. These women, if una no marry them just now, man house wey dem dey go. Na gidi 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 na go dey for inside the house. The man go dey tell the woman say no get character. Na woman wey dey get character. Because of una, Evil heart wey una get, wey una don take do evil. This women mind will never come down. They will be afraid of men. Anytime they remember wetin dem una do, they will not be happy. Okay, when I find the video wey you do come for me yesterday. Okay, look the video. You know wetin dey call yourself. Hey, driver, turn down the music a little bit. So, Atiti, I did not give you permission to record my voice. You were recording me while I was having a conversation with you. That is a very, very illegal attempt by the Spanish law. You have 24 hours. I want to repeat it to you again. Sweet you, abi? Okay, let's go from there. We'll see who be Superman. Okay? I wish you all the best. Time now is about 2:30. So by tomorrow 2:30, if I don't receive a video for you, police will come knock your door. You will know say I be real American man. I think I need to sweet you, abi? Okay, let's go from there. We'll see who be Superman. Okay? I wish you all the best. Time now is about 2:30. So by tomorrow 2:30, if I don't receive a video for you, police will come knock for your door. You will know say I be real American man. Sweet you, abi? Okay, let's go from there. We'll see who be Superman. Okay? I wish you all the best. Mo carry am go this side. Mo carry am go this side. Mo plan for here. Mo plan for here. Calling my name online because say my name na James Osagie, my name dey sweet you, abi? Okay, let's go from there. We'll see who be Superman. Okay? I wish you all the best. Time now is about 2:30. So by tomorrow 2:30, if I don't receive a video for you, police will come knock for your door. You will know say. Because somebody paid you to do that, right? No. Osagie, you send me video yesterday, say the time is 2:30 in the afternoon when I was just closing at my work. I see the video. You say by today 2:30, police will be on my domot. You didn't get the police in the. Osagie, police marry you. Osagie, a police wey wan road, the police wey say go dey for my domot 2:30 today, dem no come o. You just come rake for the whole world. Who want to go with the whole world? You are a very shameless, dirty man, a dirty boy. I thought by now we be in the police station. I thought by now we be in the police station. You are, you dey nigga invite one another one, one invite you now. Hello. Hello. Okay, let's go now. Let's go. Let us go. Let us play another video. Ojibwa, born, bred Edo woman. Don't worry. My monies or my money My egu jẹ. Or my ikpego. Oh, my ikpego. Or my egu will be paid in full. I want to say to those of you who are hearing people swearing, cursing, don't worry. Don't worry. The Bible says, "Who diggeth a pit will fall into that pit." Osagie, pit wey dig here, we are falling to now. Go here, go here, oh. Or wey pit you go here, oh. Osagie, see the pit you dig. You are going to the pit now. Wa riri na no ya la ja we pit ni, mo no no throw rope for am o. A pit ni we akeke yi. That pit now you wan get that so. Those that digging the pit, he might not have body. That oyibo too strong for me. Those that digging the pit was fall inside the pit. You Osagie don fall for inside pit. Macha macha. Osage don fall for inside pit. Mata mata. A pit ogbo. Fake orphanage home ya do lo go view. Awe God send. Wa la imi we wa wa o wa ba gbon. If you judge right, you say right. The Bible says the blessings of the truth goes with you. But if you judge Na real truth, the blessing of the truth dey go with me. That day wey you put money for my platform, you say when I share am for my fans, when I share the money finish, I no take 10 kobo for inside o. I no take 10 kobo for inside. I no come get money for this house after I don share the money wey you gree for me. Na so I just waka come out for inside house with 20 euro wey dey with me. When I dey come house, 1,600 euro na im follow me come house. That on Sunday. Hello, Jay. Mama. Mama. Mama, I real live video. Mama. E direct we yo, e direct, e take call we direct, dey network e fail. Can you hear me now? I'm here. I'm hearing you, Mama. I'm hearing you, Mama. You are live, right? Yes. I want to talk to this sister, Prissy, abi Priscilla. Priscilla. So, you know, in this life, I am not coming to judge you. I'm not coming to condemn you because I know you fall victim the way other women and other men are fall victim for Dion Osagie. You see, in what's it called? Barcelona reunion. Una see how una dey buga, una come dey buga the other time. When I told you I was in platform, when I told the group, or when I told All God Sent Foundation that what you did to me, una come dey laugh me. Una come dey laugh me, abi una come say this, una come say that. I no come here come criticize you, but in life, e no good make we dey mock one another. If something happen to woman like you, you go listen, you go download am, you go reason to say, ah, wetin happen? How this thing take happen? You understand? That time wey e dey sweet you and Dion, you come dey laugh me say I go put money for Dion, go buy property for am because of say I cry come and say, Dion, wetin I buy from am, I no see am. Una come dey laugh me for the group. Una come dey talk all sorts. But look at it now. Now I see good 8,000 euro, 7,800 and something, almost 8,000 euro. But your own is 100 million according to you. I hope you get a proof to nail this guy down. I hope you get proof because in my case, I get proof. I get proof documented by lawyer. I get proof documented by writing. I have video of evidence of payment. I have everything. So I hope you to get proof because I know you may be watching this platform. So I want to use this medium to beg everybody. If man or woman cry out for victim of circumstances, nobody should mock. Nobody should mock the person. Nobody should quarrel with the person. Nobody to say otherwise because tomorrow may be your turn. You understand? Tomorrow may be your turn. This man, Atiti that sat down, that is talking on your behalf now, he has a lot of things to do, but he's taking his time to fight for you. So in case of next time, you women, if love don dey shock una, make una take am jejeje. If love don dey shock una, make una remember say tomorrow e may be your turn, or tomorrow e may be the person wey close to you, your sister, may be her turn. So don't mock anybody, you understand? Because this life we all come do business. Na human being person dey come do business, no be animal. I believe say Dion, you papa for business wey una do together, una get romance, una get whatsoever una want to get, but you are drawing your business money according to you. You understand? I don't criticize you. I don't talk about you. Honestly, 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 Southsweet, Southsweet, honestly, honestly, Southsweet. Okay. Honestly. It's okay. Okay. Oh man, later. So my people, wetin our sister dey try to talk. E say wey dem go Barcelona, that night wey dem go Barcelona, my sister bin ready comot for house, sound sweet, make e go spoil that dance, make e go disturb that dance, say e no go gba because e prove everything dey with am. I suppose to be in that dance because of Sound Sweet is coming to that dance to come and draw Dr. Osagie money. I dey for inside Barcelona, I no come go that dance. But unfortunately, when e reach there, all of dem say many people come dey laugh am. I no know whether Sister Lizzie laugh am o. I no know. But big, plenty people plenty for there wey come dey laugh. But e just use style maintain himself go house. I no know whether Sister Lizzie dey that day wey e dey among of them, but wetin dey try to tell individual now, wetin dey try to tell individual now, if something happen, make we dey stand for the true side. Now women talk to women, e talk to women, no talk to men just now. No. Hello? Hello, yeah. You want speaker now? Another one still come again now. How long go Osagie can continue on this? How long? Because it's getting too much, it's getting out of hand. Wetin good na good, wetin no good e no good. You no fit come dey scam our sister money like this. You understand? This one no be one, no be two now. You see, everywhere, everywhere, where I continue now, and you still dey do well. You no fit do well for all this kind of thing wey you dey do. Eh? All the beat, if they no give me that, all the beat, they must cry. And of course, all this one that dey happen, people wey dey support you now, people wey back am up too. If you never reach the person wey dey close to, yeah, they no know say this brother fire finish. Until you reach the person wey dey close to you, they go come see the cry. Before they know that time, of which is too late. Money don already. A phone, no, a phone. This my phone no dey loud again. This my phone no good again. No dey loud again. This my phone no dey loud. E don fall for inside water. So, una manage am. If una dey hear im voice small small, mama talk, mama talk to them. You collect money or you no collect money, na that one na you dey call reputation. Na that one we need now. Once that one you go, make you talk this matter. All this one wey you dey talk so, you must bring the money come out. You go vomit am, you go vomit am, you go vomit am. Because your time e don finish. No be one person, no be two person. You dey, you dey. See people wey dey carry come out. Money wey you never work for your life, America no let you work. After that, you go. Mama Mujane, hello. Mujane, hello. Hello. Hello, Epa Tutu, Domo. Oh, okay, I just call you no again. Domo, sir. And we are here. When the mama na go for nena, so I contribute, I mean, you know where we no go for nena. Okay, mama. Guma Gwafo. Guma Gwafo. Okay, no, no, make the sister continue. Okay. Okay, Omania. Hello, J. Kinebo. Ẹ̀wọ̀n. Epa domo. Ogunme gun aje nugi. Epa meme ni kia no we ekuyo. No water. Ire sa domo roporopa. Understand? Ogbena kia atame. Ogbena kia atame social media we iku. Ma okpe ma maro we ya ta support okpe, but that money is too much. Ogbena kita kikwi kukun aye na. So I'm not going there. He supporting okpe, he supporting no. Epa, the question ya no. How long ya we idima ka idima ya arona? How long? Two, you know what? 3 years ago, ya so eku. Okay. 3 years ni bi ya so eku. Ya be ex woman ge ya yero be ge ra bi ya yero. Me me only kwa me man. Only kwa me man. But we need to still confirm whether this one now still or still are among of the team. The woman ga wu ni the man ya maltreat or kind of ya pa yo boy. You understand? So we don't know. Ya no ta, ya no ta. Yes, if I will need to confirm. Okay. Because okpia ni oga awon ku. Ya no ta we Sonia ni ya no ta ya tie ni ya no ta ma. Okay. So I just want to confirm it. Okay. Owe yiro no. So if I will confirm. Owe yiro a. Why? Owe yiro to. Ow, ow. Okay, ya no. Now, yeah, I just wanted to confirm because me ya te contribute to you. So ya no ya confirm one. Okay now. All right. Okay, ciao. That's a good question. God bless you. E happy. E happy ni 419. E happy ni 419. Wele wan gbera. E happy ni 419. Wele wan gbera. E happy ni dada ma sise runu eji. Kini goji, kini goji oni gbalo kiyan. Kini goji, kini goji. Ete mata. Imi video no unu de. Ore, imu eri. Ade happy. Ade. Ima we ya, ima we ya, ima ya. The way away, a video with the video we uni. The way, iwe nu ya so awe video de de gbe. Nu do asie, nu asie edonu sagi no 1 million, 1 million naira. Ya ta e. 100 million. Send egu many pe. Send egu many pe. Umaya o, we send egu many pe. Ya agwa, ya agwa le ban, ya agwa le ban ma. Ọmọ ni ẹ̀yọ́ ni ènìyàn, owó ẹ̀sìn, owó ẹ̀sìn. Ọmọ yẹn sì, ẹgbọ́sà ẹ̀ sì. We just dey, baba. We just dey. Mo wa rọ mi na rọ. Ìdánwò sẹ́gi owó wí polisi arú wà mí bẹ́ẹ̀ náà. E polisi mẹ̀kẹ́ sí, polisi máa rí. Opos ole. Omagbon yo. Owo we ye call me, ma give me permission to record ye we police ya ga gun ye. E da so no sage call me, owo ya ni 2 million me ni ye we me lazy na gba wa wa. Aye ma we na so afa no megbe. Owo record me. Owo record me. Record me. E na pi record, e na record e. E na do pe mi no, we ma transit ye. Okay, Latin. Owo we ya do do ni sha me Spain. We a Spanish a citizen ye, ye resident. E na a dey. Emi na do pe record na we ni ra record na do pe ma e. Megi on we na to igboro okian wo do police me ma imi police me ma mi si so ile kian wo do. We go rene no do mu 100 million. E go sound sweet no fee. E go sound sweet. 2 years of jail now. The sound sweet ya gwe to to. Event center we re atemu. Ore Barcelona mi isan pa no mi isan pa ore okwo no ore Barcelona. O we re te do Tony. No fence no boy no we live band wu gwe e. No we live band. Almost 8,000 plus. 8,000. Ona we gwe the block. Eh? Eh, ona we gwe the block. Ona we gwe the block. He didn't even call the woman another way explain him away. Eh, na soon 2 years ago soon ni ha. Okalaji, Olaja in Facebook, Oladian. Ona mugia we so yan na gba ori yan gba ra. Eso yan na gba yo fale ju du ni go fio. Yan na gbere gbere. E ba mere do si o si o sana. Like 8,000 euros 2 years ago. Ije mi tie e. O call si, keno jaje, keno jaje, okay call. We won hin. A woman ni ga friend ni. A woman ni ga friend Jehovah Witness ni. O tie ne kere no. Ah, no, no, no. Gbe ma, ina ti amo dalo sage mi ku. Na we di turn go ku na ge. O sage ma di turn go na. You know I call Osagie, Osagie mama phone since 2 years. Are you serious? Jehovah Witness, Ogima. Abi? Ọtí ẹ̀ ní kéré, ọtí ẹ̀ ní kéré. Osagie fi ẹ̀ go. Only you mi ẹ̀ wíkú. Jehovah Witness na mi ẹ̀ wíkú. Ọ̀nà àmús. Ẹ̀ ọ̀wí yẹn tú ọ̀wí yẹn àti police ní aṣọ ẹgbẹ́ náà because ọtí ẹ̀ tó ní ṣáà ẹ̀ nẹ̀. Ẹ̀ náà we know. Ẹ̀ bí si àmì ọ̀nà tó sún ní ẹgbẹ́ bí na títí love Osagie sẹ̀. Ẹ̀ náà fọ́sọ̀ wí ẹ̀ wí ẹ̀ náà àtúwẹ̀ ẹ̀. Ọ̀nà bí kàmá ọtí ẹ̀ sound sweet yẹn hìn o. Lagi so why na call Osagie. Bore o tell we go when we giyan giyan. Osagie na fun e. Kele ja Osagie ma je gbe mi call me. So my brother, Ige listener 100 million. Or we gonna have the love. Ege no na ri ni yan we so ni aye. But Ige business na no ri giyan. Ige finally to say Osagie. A woman already UK now. No re UK now. No re UK. Oge 100 million. Okay, Elysian, yeah. Ni eni, we ni ebo no ni log me na ta. Ogo me amune. De to ogo me amune ni bokun ni me gwata. Eh? If na ni boku dem dey call am now, or Ewon, I fit know how to talk those one, all those kind name. Me ati ni Lizzy, Lizzy, enini logo me na ta. Awe ni me gwata, awe queen. Awe ni me je. Awe jore. Awe golden. Eh? Oga PMPPP, oga atiti atiti. Ogota. Ogota. Iyere, iyere. Iyere gi tell me, iyere gi tell me, no ewe gi tell me, gi tell me. One of those funny things in another way. Ide ni tie, ide ni tie. Ide ni tie. Ide da ma si so to to ge ma baba na yore. O se na ti we. Wo to ta ma ni ha, agbo me mi bege ni, la video we na. See. Owo ku yan. Iyore de do gbu e na we se gbe iyore ado. O ta na iyore ado ya we, o do gbu e because o wa la to o ge ma titi, na titi na da le ni e kan. Wa la to o ge ma titi. Iwe o, ima wo ge ta ya ta ni, iwe to ya e gbo de, iwe ma, ibe ma ta wo ge ta ya ta. Ona wa bi, ona je popu popu atiti o, atiti wo wa titi wu, wo wa titi wu. Owa titi, owa titi, atitinugo, atitinugo, atitinugo. Ona wa ge we we no ya ge. Epape de, epape de to gbo e. Epape a to fi ball e ria. Epape de. Pape. Senator. Senator. Dada, we pa we oge be nya o. Iye, owo wi yere ga pe popu popu. Senator, me we tell you baba na. Me we tell you baba na. Hello, Sister Merewa, Sister Ma Ogu, Ogu Magwa. Hello, good afternoon. Hello? Omagwa. Senator, what's up on here? Senator, my so what? What's up on here? Where you gonna? Omania, Oma, later. If I dey with you, no worry, no comot me. Okay, okay, you dey for work. Me worry when I worry, me real life, where we are, me real one. Okay, we see. Dada Masis Gumegwa. You, Atitinobu, Atitinobu, me na wa, you know, this love is real. Iyore, iyore, wa te mo re, wa. Kini magijira, ki mare, wuno bune. Meze kwala saburu, ime kwala, mi taka saburu, ati TikTok, no, wa, ima mio. We ka, we ka, we ka saburu, asaburu ni awe ogbe na ro wodo, egu, ela awu, esi mi ahia o. Hello, yo wa, dada mi, dada si me, mama si, si me. Dada Master Sisi we here o. Amen o. Amen. Amen. Hello, Jay. Wa talk, wa talk, mama. Me ka kpa, ni ka kpa iko na de ya ga tam yo, ni ka kpa na because mu de matter with John Osage boy, he go, or email am, you know, email am, and he want to book it. Ruto gbogie, ege na ya gbogie. Ege na ya gbogie, Dada Masisi, alumala yo nugwa de distract me me. Iya ye gbugwa, ya gbugwa ba Dada Masisi, ya mu Dada Masisi, imo sagiri ya gwo wa ya, re be 100 million na. Uwa amugo ni ladia. Ige sa sweet. Me kamu we ge sa sweet bania. Uma gbo ge sa sweet. Ọmọ. Ọmọ ni ọmọ. He say we are in here. Bye bye. Bye bye. Distracting we said, we said to distracting me. Don't say job you are yari. Iye ọmọ ni say we are in. Ni gbo hin. Ni pe hin. Wala re, e break ga ye sin. E break ga ye sin. Na do pe yi. Don't say gila re, na gwa be ju wa. Oji gbo e ba gbon. Ika mo we na we a be go to to we. Ama mi to to we ne ni. Started wrong. He said the calamity. The calamity goes upon the household of that person. So don't worry, guys. Prissy is just okay. A 55 years ring curse. Hello. Hello. Obota o. Big bro. Obokian. Domo o. Obokian baba. Domo sir. Obokian baba. Me wa call, iga ka watch live stream we na. So, the mega rimula, ma drive. So, but don't Osage na, ye ka wa fi, ye ma fi me go. Ofi we go. And, Muja, yes, sir. Muja, muja, muja. Ni mo recording. Oh, agbon ya o. A woman ni, ne, no call the way. No one more go with Nori London. Eh? That is a religious by sister, a religious man no call the way, where we go, where now. Una why, who can cut the life, una why I did me, why would it be? So, the lady, una call the way, a woman ni, your pay go, a UK or ye, the John Osage boy, una. Understand? So, a UK, the woman he, near way, the John Osage boy 100 million according to when he are home, when he are home for now. So, the John Osage, a woman ni, or pay me, the, he go to no, so John Osage is a very fake guy. Ma we John Osage, a contact here with WhatsApp. Ogo ni ne no call we we na, eh? Ya, a voice me na ya go go sef ya, o call. Ne, that is the lady no call the way. Other time I went where that thing I take care as a church player, we was so no ne once you were drop here, me do ye yere, which is today, me tam we na. Me na ru moto, me na le a phone, or say me watch a program we. The owner cut off, una wa we gbere. I wanted to call him, ina wo chemical so one. But also no way, John Osage, ije, nora, ije America, eh? Ime ga call ije, after he sent the 1.5 million naira to John Osage, ne. Ora we a to me pe. And we Lagos, he have a map, and he had old soldier. The matter ni me tamu we na, ni me o, Mike Ige. Maka Igie, iye ni, yeah, iye ni na, iye ni na, yeah, iye ni na. Okwu ni, ne, no pay, ne, ni awo John Osage mu, ego ni awo akpawe business na. Okwu ni, no call we we na sef, ya, voice me, ya, go, go, ya, o we pe call back. You pay the money to me cash. Ona pay my Nigeria account. Yo, John Osage, you dey frustrating me, even sef, yo, that is our way, me, we dey contact again, and no take we do talk. Mujale o, mujale, mujale, mujale o, mujale. Elizzy na ni efie 1 million, 1 billion naira na. O pay go. 100 million, 100 million. 100 million. No John Osage fie go na. O pay go no John Osage ya fi woto. O go na pay. O pay ya kati me, o pay the money. We ya me the Enoba, emi I explain my way now. Enoba go need the buy ye John Osagie. Hey, oh, two, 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 hey. Any time I wear bros, a PA John Osagie, a PA John Osagie, a PA ọrẹ, dọka amúnalẹlẹ obi Kalabani. So all that is through that one, may have the contact. So when another social media, na but only amúnalẹlẹ John Osagie. So only all the contact a lady now in the UK, man, they buy iye John Osagie America, iye America, maka iye there. Meme egbe John Osagie ojo ba ye wo no. After ye dey frustrating with Texas with America, of it as in egbe wo ene, ona adi Nigeria, ona do a form a God Send Foundation. The God Send Foundation ni e wa ya scam e wo, me ka wa send e go here. But to cut the long story short, ogo to ni e na te job me bi atamu wera bros. You understand? Go, go. Ogo to ni e na we egbe Lagos land matter. Oto ni me gi uncle ime, ina gi uncle me, uncle me na be police van le gbe, ana ya verify oto. Oto ni John Osagie ga here with 1.5, 1.4 million. Mara the first set, no one transfer ego. You understand? With some other ladies, say Jemmy me, Jemmy. You understand? So, me gi transfer ego gi John Osagie ne, Osarodio, Osagbovo. Osagie, oni efu ni mo John Osagie. Emi ya gbe me what's up. He send the information ya gi je America dey by sister na no re UK. Because e no share ni na call le yo. Me so your media person wey, that woman was too nice. No re UK now. It's too nice. One sani e pay the John Osagie. Unu ewo ne, ni ewo no Osagie fi ego to. Egbe land for Lagos wey John Osagie no get land. Nothing, nothing. Because wetin happen for that land, e just do fake video for us. Make we see. As e brainwash all of us now, we come feel say maybe Osagie na one kind better person. No, no, he say John Osagie is a very fake guy. He ga make, he ga go me, he short him depression. Me akihunare, so, me akihunare. He call it John Osagie, we have far. Me ke ya mi go to ke ya mi go. Always right now, you will not get your money back, you will not get the land. Blah, blah, blah. John Osagie was for Azele American, no say. You know, who were seeing me? Eri ma who were better. Na me, orphanage when we ask me, we Nigeria, we Yobo. But you know, 100 euro ni me send you. 100 euro, even say, if I so no, na with the orphanage, I send you go, no, we your secretary, you call me. Me, no, Benny, was any call me, we bros. I go to worry, you know, I said the right people, bo. Kere, you know, But he wey, okay, he's a good guy. He's a good guy. Me, wey, the guy now, he will not back up as a water. Concerning John Osagie, everything come to pass the way it's coming on. You understand? John Osagie know me very well. You understand? He make this a call, he is a call. Oh, mommy, go, you know. So now, APA, or the other, we are here this year. Ona to send the, John Osagie to send the no APA, or get me the bag. He no bag him up by soldier, no, this one, or go. Ọrịa ụmụ John Osagie ụmụ ere bụ ọsịkụ. Ihe awọ dị ọkpa ya, dị, ọkpa ya, video tere ere, kpe ya na nwe ya atụtọ. About almost about acres of land. I no know him wey ụtọ ni sẹ, jẹ megis, jọ kún ya, after me make a payment ne, wey ni ya check the land, ni ya wey awa ne, ọsẹ John Osagie na wey awa location. Me isi mama mi John Osagie, ma mi ni ni ma. Awe, wa so ga are wa ni ya na wo to na, Omolile of the land, we, onya to, we John Osagie ma do toro pa. You understand the now, bros? If I tell you lie? This is, I said that woman so wey John Osagie, wey he play money so for UK, he know me well well. If that woman now say he dey for, if he dey for line, I go call. Na him pay my money. Na London the woman dey. My own dey. You pay me go. We give call the America. I na call the general way. Yari pa ira na giya. So after he threaten again, threaten again. So then, na we dey call the PA. PA or the no pay John Osagie. But any other PA or get a problem. Na call, na we, okay, ona, the PA give the number me then. Ona time we, or we raw. The lady friend of UK. Where me we call, ya, no, lady ni no UK. Ima, we talk ka. WhatsApp, na chat, na we, the details na send information here. He send information here, the woman at my work, ni ri 2 months in here, ya pay me wo. Na time, na we, okay, wala robot. Why ya pay me wo? Ora we ya pay go ni baha. Understand? Na we wala ro. So me na ya call e, na ya call the woman, na threaten e we ya mo bo gbose agi o, blah blah blah. Me na wa yo ni ya igboro, all those kind of things. So at the end of the day, the woman na wa wire go ni, or wire, you already send account in there. Ni na send information ya gi, ni ya send the go transaction no say gi. At the end of the day, ogo ni na wa gbe the full money o wa pay your account. The full money. So all the me re na me go on the social media we ogo ni mu go John Osagie ni agba we business of we go John Osagie le. That man John Osagie is a evil man. He's very wicked, heartless. Very, very heartless. He will frustrate you. Amen. You know, to act about, you know, the location of a young family of a young. Okay. Yeah, I could you make a phone for a family of a young. Okay, okay. So, John Osagie ni bros, eh? The lucky me we one not we are daughter we boy we ko we make a man we e daughter we John Osagie. But to the man wa. So, a guy ni na go ke ya di go me. A lucky me we ma ke ya transfer go ke Osagie. More pay money. So now, once you we after he pay go ne, ona we our location ni our na ni we dey go we na we no. Ina joku me a from oni vereko. Ali se wa ni na iya na we otoro e otoro ma na here. Omo ni lo nya wa anybody no oni e wu we no di wa. So e me ya call it John Osagie na we why this matter come be like this now? Ona so I story man we. We need patient. I will get the land. Need patient, need patient. Ina mudia 2 months in agba, 3 months in agba, 4 months in agba, 5 months in agba. Me wa call a guy now. Oh, we a party. Oh, we how much is 1.5 million? How much is 1.5 million? Now, bros, me dey work now. Now work I dey work. Oh, now get me I dey. Everybody know I get me be. So now work I dey work, bro. So you don't feel your call tell me all this kind of thing. And so me and you talk. And no be today I don send money for your orphanage. You don tell where I don dey help your orphanage people now. You suppose know, you know me well well. So you no suppose do me like that. Na that trust. No be say I your mumu reach like that. If na so, what is going to happen now? That money, you are paid, you are paid. Yeah, the land, there is issue. Una as able no makpa. You need to patient. If you cannot patient, you can do whatsoever you want to do. So me, ya would be calling me and I hear three share. Now you want to, then other way, if you want to get me, you have to call me through my PA. It was a lot of punish here. A PA. Èmi yóò ní kama wẹ. Baba okwo no call ibe na nona we child play. Okwo ni e fear igo. Okwo no ka call the first time. Yes. Okwo no ka call the first time. No call we na nona we ni ti ma kuma anybody no ni ya gia ya kwa. Iye me money go 8,000 ye ya oni ya gwe do to mari go ni no ni. Okay, okay. Ogbo ni wa fi ewo bros eh. No re you ni ewo wa re UK. No wa re UK no mo 100 million le. Ogbo ni oni o pay me go oni me kana UK the woman ye ma we de. UK or ye AP or go ri di number me. Or ri di number me. I send 50,000 naira to John Osagie former PA. Lawyer di number li je John Osagie me. No be John Osagie oku me wa. Anybody no need no be ye no fi ego. When you are going, you are passing no be ye. Forward the no be ye gumeni amwe bo gbuye ogugwe. Umana sa they don't wait for your go no because he may call in here, he call in here America. You know time again I will give no soon. Ona when they send information again, he not send it here. They knew be here. Osadio Osagie, the account number again. Osadio Osagie, Jemi Owe no dey by. Osagbovo. Osagbovo. Okay, Osadio Osagie Osagbovo. Okay. So they are pay go the account. At the end of the day, na me na swan, na swan, give it this thing. E contact again me ya ma gbe mo go re, owo re phone me, I drop it ya no bro. So what's no way, okwo ni no ware you, no re UK ni a we John Osagie. Whether ya we John Osagie we issue na. Oni rude matter ni, or ya we ala kena we because why? Okwo ni was a nice person. He was a nice person. Yeah, okwo ni o bi me for bros. If not, e John Osagie get me go me, he get me go me John Osagie me. He is ikwe, ikwo mi go me. This is ikwe ya mani ne. Ni wa use tara ya leave me ma e. E foundation ni wa mu ye. E foundation ni wa mu ye do wa we cause foundation ni mu ye ni wa mu ye ta ni wa ya mi we we no re we we. I was one of the victim for so many years. Iwa ya wo ke awe wo no viola ti awe pe mara ya ya wo awe pe ya. Ruda no wa we wa we red wa na okay. Ya we wu yo bo awe wu yo be 100 euro, 50 euro, all those kind of things. E ke o pari ta me we bros, all this money una dey bring so. Na small una dey give the people, na the money as una take allocate am no dey reach. Na well, na true you dey talk so. But now we turn the owner behind the air, na lock up. Ti ori mo motor la dia pe we ni a fi to Lagos, blah, blah, blah. Ina wo ke sise be na o wa de je ni o ni gwe do to. E ya pass go ni me pay go to me ni e me ni to a. Me jo ma ke e ti e ni ke a ku me yo ku me ri. So me is a threatening je we ni ya ta pa so e le ti ni no wa re UK o pay me go. So that woman no re UK so ro wa bless e. Ma we de o. Ise o, ise. Ise. Uwe se baba. So ro wa bless o ko ni. Uwe se baba. So a number we, you send the number we go with DM ni gbon la dia. In case you need more information, ni make una call we la we want. A one naira bros. A one naira. Me, I send it, I will drop my number. Thank you very much. Okay, thank you. Okay. Okay. Ide o, wa mo jane. Okay. Wa mo jane. Me follow when myself. Me I send the contact in the DM. Okay. Information with you say I give, I give ya, ya send the go. Okay. When you are going to record, ya forward the give one. Me I save me. Yes, now. General Saki, iwe, me any bros, eh? Ojoba yewo ye wakin, ojoba yewo. Because mi ro pa de de, me ni ye wakin ye wa gbe wo ni bun, wa gbe, wa gbe ayo. Understand? General Saki wa gbe ta si wa wo ni America no wa le are. No wa mu fake for your family la de. So, General Saki apa we okuni, no re UK, o pay me go, me go, okuni pay go me. General Saki o pay go, we je. Okuni pay, o pay go, we wo ni je, ki je ta mi mese lórí ogbe, e wo no si e go kun gbe, la obi me, si gbe, ya re go we nu e. Ya we ni je, ya we ni je gbe ya watch a video, ni je gbe da pe o take me, tell me wa gbon be na record, na send e give one. Ya finish it, but yeah, the question dey go, man. Wa hen. Yes. So, we, according to any other man, we no re UK o pay me. Okay. E pay my 1.5 million naira ni ya to to pe General Saki. Account mo e ma ke e gi. E ni me, that is, even se fi ara ta e lono. Ya so, o so de me, o no e wo no wo ni pay e wo na. E wo no Saki, General Saki fi e wo, no wo ni wo pay, no wo ni pay, e go to na. Oni very wa, transaction very wa. So, na e wete, e wa re wa do, to so a form later, no. The transaction very wa. So, o wo ni, o pay, o ni, o wa gba ya account. O wa pay ya me o pa. Then, when he contact, he get the ba, o wo ni, o wa no ri me pi o ga ga no bi Calabar. E na ri 50,000 Johnny na we no ni ya, na yo wo we si. E General Saki ma mi go ri me. O ma mi 150,000, 1.5 million ri me. Uno ga ye, ya, gbe me, message ge WhatsApp. O wa gbe message go, o we, I will come to Germany to come and deal with you. I will tell you I have American passport. O we have American passport. O wa, General Saki wa me di me, o we have American passport. We, ya do deal with you, we Germany. We, blah, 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 we, unu ni go 1.5 million ni me wa, ni me wa ranti ba, ni me ga gwan. O we, you are just ranting because of 1.5 million. You know, bros, I no tell you say, the money dey like that o. I dey also. So, but if you know say the land not genuine, you no get land, make you return my money now. Make you return my money. That one, na normal na. You see there abroad. Oh, wait, no, no, no. For that reason, that your money, you no go see her again. You no go see her again. So, you no go see her again. Understand? If we got any process, we no pay your book pay. Ojino, Ojino, atakpala palo goji. Ojibole, Dono Sage, Osadion, Osage, Osagbafo, Ojobajewo, Iflosa, Noduligi Ikwi Mavio, Ogbongagbue, Ogasuwu. What him? Yes. Emi no say, emi ne men wa wo de agoma wo bros. Ne wa ni kuma e, ni kama we bros. Emi to say wa wo, ka wa wo, wa je je mi o ya we, Gospel reunion. Ya United wo ya we reunion. So, ya wa organize ya wa mo e ne. Then ya wa de ni ya wa kada e ko da mi ko ni ne, ave some women the government dey we yo bona kiri kiri we fi la na. Ni ya wa kada e ko ne, ya wa mo ni General Saki. General Saki wa mo go wa mo le. Ọwọ eri ya, ọwa mule, ọwọ ọfa, Gospel Foundation, eri ya, oni ebe school. Mojale, Mojale baba, Mojale, Okwokpare. Hello. Bọ́tà o. Obukiyan. Nàbí ìwé abáyé jẹ́ wà gbélé báyà. Bẹ́ẹ̀ kó take it easy la ọkọ. Oh, my sister, I will not share the matter wey our no pay the full already, no pay the lady friend of General Osagie, no pay we go make all right now we have General Osagie a problem. Who was a nice woman? Or because if not for that woman, he get me home. Understand? Ije General Osagie ma we go no pay. You may call it America if you forget we are my like we no go we. Ije ga afie, ọwa afie o mi la gbogbo. Osagie, Osalotion. What are you telling me? We are Chinirani. We are Chinirani Mutama. We are Osagbofo. No ale ini wiwa. Ojoba jewo. Ataparapa no goji. Awo we are being fana send your family. Why are tini? Why are tini family jomini? Why are tie? God Save Foundation. Agbe God don send there. We God don send there. The better. We God don send there. Ataparapa no goji. Bros, a God Save Foundation ni o General Osagie agbe. Let me tell you, General Osagie ni me wa edit this year. Iwe Okwokpa no re Canada, Okwokpa no General Osagie te we reside this year o here in Okwokpa ne. General Osagie o a four flat. Otera here, otera here, otera. House la gbona mama. Ona do be, ona do mwe fish pond you wey the compound or here in Okwokpa ne, North America, North Canada. O General Osagie right now is frustrated. A launch this thing, a bar no we a boy, no we ya ke ye, ni ati ye ge, egbe. Obota o, obota, obokiyan. Ayo. A bar. Ose, ọka abọ wa dàrú ṣá, nẹ̀bù náà délé mẹ́ ní ọ̀pọ̀ wa kà bọ́ dàrú. Àbí? Ose, advert yóò yọ bá ṣe, wáyà sí wọn, sí wọn, sí wọn, but ẹ̀ wọ́n ní à believe advert. Me marry bi. Me marry bi. No, no, me social media ni awogo eme mata ye no, you understand? Oh, sister, oh, that for time, but what la dia, me why we this one, this man is for. Ali la, no ya, no ya we Tony. No ya we to, ya re hote, ya mo ask ke kame. Me hoto no tifu mu, no bra, we na fi wa fi. O wa mo ask ke kame, o we ga ask na na, me wa mo ask na. Ewe Africa, we are Africa, we are one place, we place we ni hotel ni, you know, just for there, I don't hate that, I don't hate that guy. I don't hate that guy. No, Bros, so, Mr. Omorogi, Omorogi, no sunu, wait, Osagie, General Osagie, e wa fi dazi in America, e gbe iwu ere. That's nothing. So, you know, no, the guy was a very brave man, oh. He was brainwash, when he we bona. Ole ya le ba, ole ya le, Isoko ya fi oni ame dingo Isoko. Every man, brother. Every man, brother. When orphanage, orphanage, other one. Other one said the orphanage in Obokiyan, Obokiyan. Hello, Saitin. You can't no meet na you only book on Saitin. Hello, good afternoon. Now, well, you happy weekend, bros. Happy weekend to you. Same to you. I greet you too. Wait, now this guy wey you mute so, now I want talk to Saitin. Which one? Wey dey answer Pape. Pape. Pape, all the winner, all the winner, all the winner. So, all the winner. Okay. La do me contact of la osa. Do me contact of try no connect me with. Okay, anything, anything. Any question, but everyone wey not tell any. You know, you is wrong. Okay. If you any question, Saitin, I no connect phone show, I no go pass up. Ọkùnrin náà kí for the filling station. Eh? Yeah, let me, who I prefer, I know. I'll do a contact of a try to connect me with the sir. Okay, Oma. Okay, sir. Okay, Oma, na later. See, John Osagie is a 419. 8,000 euro, abi 8 million. Ogboni vere masi, vere masi. Yeah. Wa sorry, sorry, sorry. All that na go ya gba na. All go go back. Bros. That's nonsense. Jealousy agiga o. Always, yeah, always, yeah, God Save Foundation. They didn't help orphanage. But they got in school now. Oh, God, well. Although he understand the way platform again, so he can take the honor to himself. But he no got any one way the painful aspect of it. But if one is more time before today, that's me. I go to Gobam. Me I go to Gobam. Then before you really send the account, then you look me with the transaction. Then we are okay. Drop a brand, a brand. Gbọ̀nyàn. Ape. Eh? Ape, just I can hear if you want to go. Ebo ọkpa nwunye gwara ọba we furniture. Ọwụka we furniture wa. Ọwụ ya agwụ egwu, ọwụka we furniture wa, bright. Igbo, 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 spirit, spirit. When I no say 100 million, so since I was here, I don't know. I don't know. Hello, my brother, Abota, Obama. Kim, Ide. Ide ni ki. Just 1,000 euro kẹkàn. Ọmọ ike. Papi. Papi. Ọmọ akú wẹ gùn. Hello, sir. Hello, sir. Hello, sir. We meet at Ecuador. I greet you once level, but I never see pick the face o. Mo ha ke fu ewu sa police station, no mo wardrobe. Iye, Osame se, Osame se. Ije, Alpha, ije dey squat, you know. Alpha, ubere internet na my brother, sabo we see me, man, no, internet na my guy, oye, man, book when ni, ave, man, ya, papa shop where ya, mi, ya, why you do, why you have internet? Edo, Edo, man. Edo, Makede. Edo, Makede. Sa ti afa, dami, o wa le pe mute. O wa le pe mute. Ọ dami, ọ dami, ọ. To you, I wan listen to you, that's why I mute. Okay. Iwe, iwe paro iban. Iwe paro yosi. You understand? E ma ta no. So, ewe, e ma so ni ma ni. Iya na ya de yo big guy ni. E ma ni de ni he no de yo, e yo fall in victim. No he, you no de yo. But no me no ma ni. E pe wa no na ka bo ke wa ni ya. Although me ya me contact we, we offend me, we ya mu wardrobe mu ke pa yo wa. Ni ya mu na we say you know everything. Àwa tó ni wo wa. Àwa tó ni, àwa ni tó ni wo wa. Ẹ wà ná tó ni. Asa, awa Tony ba, Tony bu Tony. Wardrobe me, guy, mo mu wardrobe na, then I mu wardrobe me, me we furniture. E furniture wa ko ke pa yo wa ni ya. O pe ke na mu na. We wa lose guy there, we me we furniture. I go na we furniture, we mo church of ma, we mo furniture na mo ya gbe nu bi yo a onu e. We Johnson. We mo bia. Awo si mi mama, awo ha we mi wa ni. I know everything. But si mi mama. We. Me na si mi mama me. Mama, mama, wa mu bia, wa mu bia. Bros. Mujale, Pape Mujale, a guy, no. This one, my boy. Simon say, calm down, na my boy be this one, I know you. You know understand? It's I no be your boy. Dame, only ya, Dame, I no be your boy. Calm down. Me no do furniture one day, my guy. Which one you dey say me furniture? God forbid, my way furniture back, but me, my way when I'm in Nigeria. Where? Me, my way when I'm in Nigeria. That time I gave me say, do my business. Mo ga. Simon, so we just have a creep for that one, like creep for the guy. We man look back, we man look back, me this somewhere. Where? Uma we furniture. Me we small small thing we there. Alpha, you no know you dey talk to. Osatian, Osatian. But me ma wait for the show now. Only when I lose guard now. Wait, now me I talk to you. Me go shouty. Where Adam, you wait, me I talk to you. Wait. Imato sa. Imato sa gay. Omo me la. Kawa pile mato sa gay ni na ga kawa verify matter na de. Nu weta na. Send the phone number me you man. I comment you, but send the phone number me you. No contact me privately. Wa check the party, I check the comment. O beg you. You comment. Me the party, me you wait now. Sa me say. Listen, my guy, you don't talk nothing you want talk again. I don't want hear anything again. Even na my father dey talk, I don't want hear again because me, you know say me dey chicken. If you dey, wait first. If you dey where me dey now, you no go fit talk this rubbish wey you dey talk because me for Nigeria, I don learn all this one day. Where you dey, Alpha, if me dey where you dey, you fit button this matter say you give me money, say I do furniture for you. I say I give you wardrobe. Damn it, if you know the You give me wetin? Pape wa ku mai. Eke abe no na. Maya gbọ́n wo wa. Efo no bi yare wa maya gbọ́n wo wa. Imata na mana ni tama. Ross, if no share ni na call a video, you do I think record, you record, that is a John Osagi, eh? Matter ni John Osagi, go ta. Okay, ma. Because you didn't record you well. You know what record, ni analyze, because we are sending video, or beg, ya, egbe aboye for. Okay. Me na yela the last last. Okay. Understand? Because if any guy ni woman, okaka mo balo. And secondly, if no share, ni na do go with the matter we got time na, and okuni no re UK ma ho. So when ni no ba ya, when ni contact of ya see someone go, area call the woman with the just genocide give America. So at the end of the day, we go do rescue. So I don't go and always see how I see now. Understand? Say we no go ya rescue. Well, that Wa talk pẹ̀lú lákòókò, 1 minute, yàrá fi ẹ̀rẹ̀ yọ. So, wọ́n ẹ brọ́sì ní innovator mà rẹ̀ wẹ̀, ọ̀rẹ́ fi wẹ̀ go. So, pay go wẹ̀ nẹ̀. Because if ẹ yà sí ọ. Your pay go wẹ̀, your pay go wẹ̀, okun ọ̀rẹ́ UK ní àwọn fi ẹ̀, lọ fi ẹ̀, ní àwọn gba mi ṣù náà, ọ̀rẹ́ your pay mẹ́ go, jọ̀ọ́ sẹ́kẹ̀ máa pay mẹ́ go. Ije ma mi go pay me, me I call the yeah. Your woman ni no re UK. Whether lady friend or go John Osage no ima. So the woman with PA John Osage, the SPA guy no go be Calabar no with PA lile. Although he contact me after John Osage he forward the number when the PA, me a PA dey by soldier pa. We obi send the soldier man him as a soldier. Because, Okay. Okay. A period in my sister. Okay. A period of when no, that was a period when out or no way I can't, oh, wait for the victim. Ọ̀rẹ́ pẹ̀. Ọ̀rẹ́ pẹ̀ ra nọ. I no know if we genocide kid dem want to money. So na the one also japa your money or offer or we pay oye sano. You understand? Oni mega gbogbo a. Ma oni me na gboni gbogbo a. So, me ki say disturb genocide, disturb genocide, genocide na to ni no be pi ọ̀rẹ́ me. So, ebi ọ̀rẹ́ genocide, ọ̀rẹ́ do rescue me. If not, he met like voicemail. Understand? So, make it contact the lady in Ore UK now. Because if you not share, here way the lady in Ore UK now, here way genocide give him a shoot. You understand? Me, mo boy so jam media person really report. When you hear the matter in a way, Oguni, so way. So, anyway, anything Oguni really ata, evidence of it is very accurate. Then, okay. Ọwa, genocide kiwa Oguni finish Oguni. Therefore, yeah, I don't know my, because the period in Oguni happy, Oguni ye tamawe se very we bros. And other people see dey for line, no be only you, dem many. I go solve all of them. In a way, I be me, I be na. You be wife, you be husband. I know say na Winifred, the fair marry before we run live am, wey dey beat up and down. That one come run live am, go marry for Canada now, where everybody know. In a way, you na a wife, our brother forget. Now, a wife, I don't. Me wa kele ge, okoro wa call you, that wa kibu na sorry. Ogie wa ro we. O we bro check your WhatsApp. Ono wa screenshot e. Igho we 1 naira ma we la igho 1.5 ono wa ni e account no na igho. Anyway, this woman, God go bless you. Ona wo okay, make I call the mother, genocide the mother for America, say she don pay me the money. Then make I forward am give am. The payment slip. He now forward the genocide again. He now way, genocide, my one no go ni hin really. He now way, the sister no re UK pay me go ne o. So my own genocide again, my even should up. I be very straightforward person. If me wa wetin e give me go, but me own go could not pay me go. We have a genocide again, me should right now. On your team, me go. O ṣe me na dey we genocide again. Kò jọ bá yẹ wò lọ. Atakpalakpa no go di. Genocide ọgbọ́n máa yẹ ṣe náà nà. Ejọlọ, awe 50 euro, 100 euro, me send the orphanage, okay? Me wa dey, me ma. Sorry, brother, and then me ask you many. Iya ko ko na na issue ne. Wetin e show ko ko na be pay o. Ma understand. Oh, pay, oh, pay my sister. Oh, correct me. Reunion ni. Reunion no Barcelona. Ime te arie Barcelona, ime te arie reunion ni. Ni te ya leave ye wa. Me iyo ase wa ni. Iya na ba swa di, iya na ba twa, iya ba, me me ba ya re, me take le mo sorry. So na we ma ya pe le ko around. So o to no me, o te government. E si o fo no we arie me, o ma ri me. O te government o lai. Ya ya ga re do si we o te government. So me na mo so akia. Me wa se wa ni, me wa mi e bi ba e ki e bi wa e. Ina we Bi ma gbele gbo ama. So now, you go me, wa ye me talk back on ya. If not, ipa ma re, ni ya na ba so ma yi nya me. Ni la wo wo we, o to ni, ni sorry, ni o ma confirm me we o like take government, la, no, ma confirm. So ya na we ni la wo wo, ni si egbe, re take government. Ge, de si o ho, me gbe na ba, ni si egbe we, e si o fo alatia, e si o fo e mi no alatia me go pa. You know, we been 3 months of time, man. This is 6 months. Only make me now, 6 months now. Na, na, 6 months, you better, you go see, oh, ma, you know, yeah. So, ma, ga, ita. So, oh, yeah, man. Yeah, but also, oh, yeah, man. But, reunion, you know, well, okay, fine. Ni, si, So, again, you may, you will bring, oh, yeah, call you, reunion, for ne. Oh, ma, yeah, 10, you can't even with me, fuck off. Ni, only ask you when you Na we, ya ni nyono na. So, no, ma do ya se de ni ma je, ni ma ye. Oh boy, na to Tony. Oh boy, na that block ni ya fence elega. He go the guy na ni me, my brother. No, ni spend your own over 10 million naira because, I dey work hard, ni ya fe no win awa. You know, due to where Ovie Tono, due to where, ya, we will make you, what in man, yeah, ma, ni, see where Ovie Tono, no, be winning on my yellow, ni ya, trust, na, you only ya, to talk when they, to talk, ni, ma understand. So, this thing, reunion, ni, ya, for, again, na, because, once, ni, PO, problem innocent. Only na so, ma, only na so, only na so, ma, me, we, give me, no, go home, give me, no, go home, because innocent, you are right. Innocent, exactly. Yeah. If they tell me I arrest on me, maybe he, not the time I arrest. So, me, ma, me, one like social media, me, ro, me, ne, we fraud, you know, he, one for one. Get, you know, the, do, yeah, fraud, or the, do, he, one for one. Ne, we, do, the, me, ma, me, social media. So, me te me ni se wa, ye na ha ma me we sister, o wa no we we ya mu, o we gu ye gbina, so wa ye hia na na we ni asia. Ni a isi a, so ni ma ya ro. Ma understand. So, o ma no ta ma we, se le yo we, guy na we ma gba, na bi ya pe i ge ni. Me for life, I dey for life, we dey wait on. No, re Germany. No, wait till the total 1.5 or so. So we are, you know, they are paying, they are paying, you know. So the man go one year pay. So they say one year they go go there and he go one year they pay home. Man, sir, the father said the name now. My sister, sorry to cut you short. Sorry to cut you. Sorry to cut you short. You my pay we go. You my pay we go. Oh, yeah. Oh. Benjamin, you pay go egbe na egbe. Eti we type we depression 1.5 million. Only 8,000 7,800 and something, almost kero ike no gbare 8,000, 'cause me na we ya ta. The video we wa, evidence ya re wa, document ro. Ni ma ya gwe otoni. Ma understand? So, wetin happen? Wetin mi abi akoko ya bi asa yo sare ya give testimony. Mujane, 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 what's your, Sana, Mujane, what's your, we mana, the P O, number, we ma, we, o ma ni no be ye, we wa disturb ye. E voice ni je pe gi me, ije me me. O ye no be je me na. E je wa mi e bo ni je ti ni me. Wa mi e bi si ti si, pa mo. Tu wa we no, we ogun, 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 ogun no tie no hia me ge ime, no tie ne gbe. E bo, we ni e voice no send igun me. O we pa titi, nu wa mo e, we no pe nu wa. Ni ya ku je mo we, e bi je na o. O we igwe edu e ki. E business ma wa wu le gbe. Ibe ge we obi awo me no, e ina we ni be patronize e. Ge, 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 ge. O we ti ere wa bi mari e tu, bi mari ti ogba tu e kia. Ni ni e disturb ni e. Sans suite. Wa mujane, wa mujane, wa mujane, wa lao. Wa mujane, wa mujane, wa mujane. Ta wa, ta wa, ta pi ye tinto na wa we gift yo, wa ta wa, ta pi yo, wa ta wa, ta pi yo. Oya, wa heun. Wa heun. Owe, owe, owe. Ni me na no asi yo sa. Di yo, ni yo sa ni a. De no gba no a. Abi mo pa mi e mo sa. Owe, owe, ma wu e mi o e wi. Ii, e na bata. E na we so madam. O no no bi ata. E we bi e we ni e ta. Ni ko na ta. The next thing. Ina kwekwa, ina wa rovio, ina rovio agun, ina rovio agun, ina rovio agun ye. No ka i reply, ona tie bone, ona tie bone, ona tie bone. Ifa egbo ya, ona tie no ye. E bo, e se make a party te, yo, ya ro ifo ba. So, i gwe je gwa. I re gwe, ni a re te tanju, i re gwe tanju gwa. I ma mi no rescue me. I we go me live voice me. I we kin, we bonito, we bonire, di ono sake. Ya, we go na. Gbene. A dey go and dey na gwede. O wana gba good worky. O wana gba good worky. Yeah, my sister, my sister, Nita Mawe, first of all, the way we no go ya go ye gwa no. Me go ye gwa, he call it ye, ina tam ye right now. Iri ba ye la la ye. Or no America right now. We no America. So we ma, or maybe we ga go ye gwa kule kule because he ye ni, he yo jealous again. Or me no wa me no me no. Understand me now? So, Your voice dey echo. Okay. Wa here, voice we go pa, no get you to, they not block. Me gwele. Solution me. Open wa all the advice me we. So, e give a quick one, o ma we be call me, o ma we be tie, o ma we be tire. Ah, e give the pe, pe, pe. E na we be for so ko. Na we, ya call you we umu. Even voice wo ma reply. No we we be me, ziegbe, ziegbe. Even ko be me kwa. U ma te ro pa. So, all of this, exchanging of words, my life changing. Iye jealousy agreement, omo one eternity ye, and one already open place. Me the location one, it be general where ya, your one, ya give, ya give, ya give. Yes, innocent in later, ma, we ya, o te ya na di go we, we. O te ya na di go we, we. O te ya na di go we, we. O te ma. Yeah, he call it, yeah. After this thing now. Worry, he may contact, yeah, why, he may tell me, yeah, not time, we not send the picture, why, yeah. Now, we right now, and we manage it, but right now, oh, why not? Me, I get 1.5 million. Now, when I have, well, hold on, I 3 million, me, I said to it, was in our own. You know, we, I get 1.5 million. He get us one, so, You know, we right away, we know, we go, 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 we la, we go, I go, we, Zaza, ala, we, be, because we to move, we need, o, Jolo Saki, I will reunion, we got set. Me, ya, wa, you get rid of your, or so, so right now, you must find solution. Or where you get that way, you know, we, Right now, ina wa Ilala TNA, no ya represent Ilala. That is not the one side the query. So, yeah, na, nene, lady friend of UK. So, a lady friend of innocent, no be lady friend of me work for a lady friend of, na we across. Mama don tell me, only you know, say, again, don tell me, say, you see wetin you say you want to, make you never take that action. I will give you your money in one more time. Were you calling Yedolo Sagie? Yedolo Sagie na call up, we not UK now. Oh, go and go, Yedolo Sagie. Yedolo Sagie, go asu. Bros, if we get, bros, if we, Yedolo Sagie, we need on UK ni. Only I get become. Ye wa, ye boy, I go, we need wa, ye wa get it paid debt. Okay, guma guma. Understand? Please go down, me go area ni, area ne, genocide na, to ne, woman na. Owe ne, e company pa na, we to area wa, the Prince Builder. Agent we no. Area ni ojiya ya wa hin, genocide ma to. Because the area ni governor na do mwe, uto wa area ni, uto ni, Obaseki mu area ni, odo affect, owe genocide ni keke we, the Prince Builder. Other people with the Lutoria ni. Ude, only many are, the Prince Builder mete a police in Moya. A police do settle the matter where the area ni re, court. That he has to remove all position. The new governor returning the land to Ayemani Nyai. You understand? So area, the Prince Builder, all with their courage and Osagini. Ebe ni aya, you know, community ma ha me awe. Area ni government area no. Bere ya so ha, you know, before Obaseki kido la jan we, nyonya ya go Tony ya. Onye no sunu we. Oh, man, yeah. Area ni, oh, where's my brother? Communities or affects. Oh, where's he? You understand? My brother, our affected community, our affected community, oh, Ojenosage, wey we know, let me tell you. Ojenosage, I want to tell you, oh, yeah, make a fake video. My brother, Ojenosage, Ogionari. Ojenosage, Ogionari, remember me fear for ne? Me fear for ne, Ojenosage, Ogionari. My brother, I don't care. I said it deceive me. Iri efua le. Now you understand whether my sister suit. Understand? When money, if you get or echo, Obiesano, understand? Sister pa agumagwa. Sister pa re ma agumagwa. Sister agumagwa. Owe. Sister no fu pa re ma agumagwa. Ko ye no gi. Ko ye. Me kwa me oni me very advice mani ku. Ana wa mi ya wa te secret ya ke na ka lele me pe a. Eno sagi ono use against this woman na we. Eri oka mi e we ye for the UK government in a report just to blackmail her in order for him not to pay that lady her money. Osaki, if you are watching this video, you need to pay that lady her money. Monitor every day for the thief. Okpenu ke fi ku. Uri obonya ibere uwe ihe ti soladia, ihe asoladia. Eru ihe awuya, eri ihe awuya. But your days are numbered. Your days are numbered, my brother. It's too much. We have to do our tale online just to make the lady scared, not back down. No, man, My sister, sorry, oh, you will fear your own. Your man, no man is this. Or time, maybe your way in a day aware. Boss come, British government. Not calculate me. This is what you are day aware. You are accomplice to the crime. That's right. Exactly. Even yet, I will not need who were where a police in Nigeria, you go or a judge in Nigeria. So when you are aware, meaning what back when. That's right. You are very correct. Because you ain't implicated me and me. I want to See, let me tell you, John Osagie will pay that money to that woman back. The way John Osagie will pay that money. I know why. John Osagie. Because John Osagie, the only hope in him right now, or a lodge or I get the location. You go pay the money where if that woman ready to work with me. You go pay money, pay no reason now because wetin that woman do for me, eh? For her to pay my money once, he wire my money give me. Mama John Osagie, make man for 6 months. Na so so month e dey make. E no see 1 naira give me. E say tenant wey dey dey house when I screenshot give am, dem never pay 10 cents. Make I wait. Na me e put for first list of people wey John Osagie job about land matter for Lagos. You understand? So now, if not be that woman, na that woman na him pay the money, na him still call me for WhatsApp call say, "Bros, I don send your money enter your account." The 1.5 million, 1 naira no comot. You no understand? I no know that woman o, na UK na him dey. So me come here now say that woman with John Osagie dey get some issue, say John Osagie don still fraud the woman, your own helper. Even that woman so buy motor for Mama John Osagie for America. Iyo Osagie no wa be a collect go bo boni be sa. Iyo John Osagie, iyo money ake collateral. So that woman, if me finish now, I go go back to my WhatsApp, my old phone, I will go contact her, tell her say make you no worry, leave this matter. But see my percentage, because John Osagie, the only hope wey he get now na the small lodge wey he get for Ekpede. I get the location. So if he himself, those things wey he get, if he want make e dey burn am overnight, na wetin I tell am. As I tell am say I go burn the lodge overnight, blah blah blah. He come tell me say for that simple reason, he dey wait. So me, I come tell am say, "Make no worry, I be open person." But he himself, fear no let am go Nigeria that time. He dey run up and down because I don do my trap. I come say, due to the insult wey this guy give me for call, I go fuck am up. I wan really fuck am up. I no hide am for am, and I already do am before. Na that woman wey dey UK so, na him come save John Osagie. Na him save am. Avio sani ha lele a. The sad part about it, ave widow ni ya ni foundation ni ya. Ute ma time na bi ro bi ya ga ni ya do amwe bogbe. E ma ni we mo sa. That's not good now. Eh? Everybody, you need to pay that woman money. All the girl, all the girl. Last year, e bokpa with France. No be ye teti ya mioni go. O ma we pe ya sa. E man na every year almost fi ko go. O ga no do a threaten ni yere. Dani ya. Eh? America when e win a kpo ko sa ge o we ni e ke ko fi e Dallas. E ni e you see e wa be ye. Uto te ko pa. Ona wa le. Iya we maleke, maleke. Iya we maleke o pa go e. Oge maleke, maleke alele, maleke, maleke ni, no, we maleke. Iya maleke ni, iya wo gba ruwe. So, Only with that day, agbese to a France. Only day with that agbese to a France. Ya likoni soni. Ya likoni sa. A wickedness ogoni osi iwa ya ro pe o ma mi ro pari la Japan from a three bedroom flat no boy, no we boy ya magbawa. Understand? If not for APC and PDP wey dey run follow up and down, one that I no get. Or make go look the rest comedian, go look, I go there, look the rest. Make see wetin they do with their genuine life. Understand? So, the maleke wey John Osagie Shetro, woman and wey Shetro ya wa pe. Iya igbe ne politician ne wa we this thing. Iya igbe ya ne ya be ya. Abi kini na gbe Shetro. Ya si pa we single mother dey raise Germany, the government wey dey mi kere kere na kwa. Iye mi ye go. Iye mi ye go. John Osagie aware, owa ye reunion wey God send foundation reunion. Owa re ya go. Owa re ya go. Owa re ya go ya. Iya une ya se ti dey make ni yo. Any ni na the government wey dey kere kere na. So it's hard. No one surprise me. Okwu ọkpa no wa we fie ibo to we don't need to apologize ni e. Ekpere wa wo re. Okwolire ma, okwolire ma ni a, ore ma. Iye mata. Na wa o. Apologize. You know where? How? Why? Why? How? Apologize for what? Okwu na ti wa muja, oso okwu na ti wa muja no sagi agbon je egbe ma sagi ofone. Because okwu na ni e do we gbe we do ku a me shu na no re UK na okwu na wa iro ge, because okwu na ga pa bu no John Osagie. John Osagie ma se ti bi ona re 1.5 million. 1.5 million. Wẹ capital, agbọn bẹ ni ẹ wẹ asẹ, ọ lẹ lẹ Dion Osagie hia. Wẹ ma bẹ nọ yẹ. Igho, a marriage Osobor, ọ ma work. A business Osobor, ọ ma work. Nothing, nothing. Ọmọ pẹ̀lú rẹ̀ yẹn nu wẹ̀ wá dán ti wọ́n Samudia mẹ́. Only they go now on social media. So, wẹ ma bẹ wẹ, and the worst part of it, any reason no care they no care wẹ, no ye una. So, they no be explain yourself. Oh, you go and suck people the social media. Oh, you go and suck people. Egbe ma le yo, agbo we egbe maya. Hey, agbo we egbe maya because why? Ọma oni ele, ọma oni enwe pride yen yen, enwe go turn Osanobua tin yen mu, ọma o. You understand? Ọma focus in you. Dion Osagie wa mu e, Dion Osagie wa, o wa gwa ni go kiri. This thing, no, na ya rent guest house, no ya we go se foundation. Ọ wa, ọ na yọ ni ask am ewu. We, I mean, man, I get like one of your good heart. We are we maybe we the man. Ọ wa igbo wa bi ana. Na bi awu yobo. No, no, we, Dion Osagie wa kona. Wait, sorry, sir. Mo wa ta we wo pa, off poverty. Okay, now, ya kona ni. Ya kona ni. Wọ́n wé 50, 100 euro, 100 euro, 50 euro ni mẹ wá send the guy wey dey dey ni no muna we, no muna le Dion Osagie. Dion Osagie gbogbo ẹni a. Awe secretary ọgẹ mi ya, ebi omi do ta ma we, Dion Osagie, bros, esuna do ale, awe ni do ale ni ya we Dion Osagie. Aso are ọtí ya we ne a di hotel, ne a meeting hotel ni area many ya. Ya we to wa, ọwa agwọ ghe ya lega, amen ni. Ayi de ki wo no wa ya gbe office ọgẹ ni. Eh? Nemu ya ga ro, Dion Osagie ọsẹ, emi ni e wu sẹ the PDD of America o. So, ọwa sẹ, you understand? I'm telling you, emi Dion Osagie wa o. So, I want that age ni I want molest. Evidence ya ro. Silent killer. Dion Osagie no molest underage. Eh? So, if you look at Kenya, oh, Dion Osagie now, they have to declare him wanted. Right now, they will declare him wanted. Home and abroad. Yeah, declare wanted because they will not scam in the name of God's Foundation. No, we can report it to the EFCC in Nigeria. I know, yeah, we not see who go lose for this man. Hey, look again. Yeah, yeah, yeah. Police station dey Spain, wa. Evidence ya fe ni ya gbe do to. Emi ya fe, emi ma ya we kina, emi ma ya we transaction, ya report ni. So, the time, oh, so, then I went, she say, guy, you know, no, say the party Osaze one can I do one social media, with Valencia, no, how we got him now feel worry. So, me tell we, me tell we run a package in your turn. Me tell we marry. So, 'cause already the time money, they not come my brother. Listen, how well e don destroy well, a party, la wo wo, e di alare wa, a party na here wo, because the police like, in wa do a sort of, ke no me be, ke ne me be, ke no re, ke no re, in wa do ya sort of. So, if you are, so, shall we turn you ke come well, my brother, la wo wo, e gwa the problem, the party, ne? Ere, ose no manare, ose ata ne ya we ya die, Valencia, the party no, ni ya we, e dey Friday. You understand? Olori Arimagbon, Ojino. Ojino. So if you don't know, say waya we say waya to mi na gbon ama waya gbe. Dion Osagie, uwe 2 o'clock ibe na, the police ya ga no da wa me. Two gbera ma me police Osagie. If you gbo gbo e wa sungu. O we single mother we threaten, we koko igbo eme yin. Umaji me o, igho na 100 million, wa mu ere. 8,000 we sound sweet, wa mu eyo won bo, e na ta e. Ima ida sun e. Di ibo mama, e referee ma re ni, referee ya, referee ya la je boda pe gbuso yo. Ika we ne social media na. Isu wa no, wa financial no du go ma mu. Ikpole, ona mo ma ni la, je ri ave kpolu we. Uwe wa bati me hin. We ma ji me o. Uwe me sa. Uwe me. Sagie, obi o sa gbovo. Sagie, bad orphanage home. Sagie, tifi tifi jan koriko. Sagie, e blackmailer. 419. Na gba kpogodo. Ube ye fa la we gbe na. Wo ga ti gbo we God send. You dey call yourself God Send Foundation. God Send Foundation. Geke nugu send la ni ha. E fa ma la we gbe ni ha. Ina ga ma ba ti ro bi o wi e wo ta lo da we. Ina ga mwe, wa be tino pa ro wie, wa be tino pa. Ina mu ya ro wie nu da we. E sound sweet, my friend don tune no for 8 years. Ore wana. E ma ta ere ma gun ayo nu da we. But ina kama eri ge ne. Una le phone more than 2 years, ma de gbe mu phone re. Or send wa ya si go ni ne Osagie. It's time for you to pay that money immediately. Iye ni awe la jana gi aka se yo wo. Egbe anyo e kinu riri aye. Uma ji me o. Ya ze gi e yo wo e to po me me lu po fua. Udu sa, u ya gwa lo ku ni mu la dia. Uwe, u do fi gwe to we. Mi go we, mi go we, wa ya we. Ogun ogbo e, ilu e ni ne 419. Go pe no we baba na ni a. Many wey ya say for, as your mama take dey play 419. This man still talk am. This man call your mama. Your mama call London. London go pay 1.5. Wetin, who's good say make woman do for you wey no do for you? Ese nugba we no sa unu gwa no kwa. Ebo wa ya mi ya go. E ti me gwa we ne bo potera me kama ewe. Aye bo mo ku ede ne bo ni ria. Ede re gbina so wa ni o se eri e oni we. Bega we ni ebo nu ya mu na ri ya le fa ma la we gbe ni a. E ta yo gba we na no ku la iso la je. Bo ma nwuna, 10 years, o ma nwuna se 10 years no we ni we ni a. Ma be agbon we ni a. U te gbo ake we ya mu eko. Ari we so ge doctor, we sperm we ma. O wona me ni we ari we doctor o. No ya ge sperm no ru egbe ya wo oku ne. Oriya ne. Ako we no gba. Your smelling mouth no we gbuya. Ona we gbenu we. Nu ya lalu we kiya. Lalu we jemi. U lo we anu we nu ma lalu wa gbon. Wa sun we de ne woro wa. Well, that threatening me when you are coming to Spain, you give me 24 hours to come and apologize to you. We do go otimemu, ige sound sweet, do emu, 8,000, he do apologize in we. Me ma le me post no, me sound sweet, every time we get out me post you do. Me ba we so wa po jo yo me phone, o ma mu e. Wa do dunu sa me dunu sa lolo, wa dunu sa oku ni. Wo ku ni. E bo fi e bo, e play oyibo money for Italy. You no see the word wey you judge this morning. If people wey go school, I don first tell you since, people wey go school, make dem go look wetin you judge. You dey put yourself for trouble. If me wey no go school come tell you today for the video wey I do say, wait, go look all wetin you talk na rubbish. Uwe me gbu we yeme, uwe gbu ma gele je school me wan se wo sa gi. Ime wan se we. Udu oki agbu e wa sungu. Igo na we amwela dia. Ime we na ka su e wa yin ne. A su e wa yin ne. Ya si e deko ba e. Ya si e governor ba e. 16 years wa ya ru. Me re ji wa, wa ro wa. Me ga kpolu wa. Ina ga na wa, na wa, na governor ne. Wa ri go ko na re 100 million. Ige sa sweet wa ri re. Wa hon, wa ma ji me o. Ogun ogbelu wa, iyan owe ma no re gbe me ma. Ogo sa ge no, ogi yan bi je. Ije ni 419. Wi ju a retire me na ni a. Iju no ko na pay house rent na. Iya ke kama me gbe, iye mono bun, iya ki obi yan centro, ima jaji. A o me wa do so na, ni ya ke ta ima jaji. E kwe so wa mi, kwe so wi ga delu pon yo da fi we Nigeria. I ga delu pon yo da fi Nigeria. Me we ma ta ga no. Ona o me gi do se te wa ta wi ko ri ba to ri. E kwi ma no me a gen jo so abu ale ya na. No me ke si. E wa le le di buti me agbo ga lo wo e. Agbon da so an lo wo e de. Agbon da so an lo wo e de. Do ma enu e. So anybody do wa wa go. Okay, we see. Ọmọ mi a tore ya. We see. We see. Tẹnu sẹ́gi òyì wà nọ. Atakwala kwa no gi oji. Any day, anytime. Yeah. Okay. Send me DM, send me DM, send me number with DM, man, la. No problem, no problem. Hello, bros. Yeah. He send you a DM. Remember DM number or email la. Okay, all you know, all you know, all you know, all you know. Ọmọ. Okay, we see. Ito waya o. Okay. Waya to, waya. We go, our way. Hello? Ito no sagira. Hello? Agreed. Welcome. I say for that guy matter, you na supposed to know from the beginning na say he get the way he dey. You understand? As he open the God Sent Foundation, go, go to go. You know people wey send that guy money from Spain, from Germany, from, as in, no fit talk now. Like that other guy, I dey hear where that guy dey talk say they collect him money, no big pay, all this kind of stuff. You know. Baby dey cry for where you dey. Baby dey cry for where you dey. Baby dey cry. Mama no dey house. You go give am to him mama na, make e no dey make noise for inside. My brother, Egbe wa bota. Because that guy, because that guy, that Mama Gumagwa. Pa Titi do. Obogia. A little contribution in me here ta ye na. The thing is that we wa gi ma ge ebe no ji. Me na no guana, me gi ovi o kan be social media na. Wa gi ma wa ta be no ya ji. Be no ya ji o. He support anybody. Agumagwana. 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 Where? Agwana. Where? Edo wono gwana. Ọmọ no gu. Emo mi je ogun. E beg ni we ni, e beg ni we no say na we ni no water. Uwe to gbe na the boyfriend we abi we ado una. Ai, boyfriend me pa we mu jalo we. Because me wa wo ga promise we, I'm not coming back again. I'm not coming back. Una we for a very long time. We will not see it again. Imi wa wo e. Oge wa ri me o. E pa we tagbe. Okay. Okay, okay, me matter. Imi wa wo e. Ola le yekewe. E dolo sa jola muja yekewe. Muja, una ga no e. Eni mu, we we gbe ni be we, we wa ya we ni gie ma we. Ni gie ma we. Ni gie ma we wa ya we. Una ye boke ni ya. Una ye boke ni ya. E dolo sa na re ma. Una ga ma we, you are going now. For long time we will not see again. Awe do marry any woman that I will friend. Any relationship we dey, I will not tell, I will not call you, I will not marry you. E were do gbin na. Epa Titi we mama no kun si enu we na tai na we ama no kun we tell we we ta na. Okay. Owo do eje ni me ya marry over 30 years. O mi be no just 32 years. Okay, te we no, sorry. We sorry, me te we no, me te we, me te wo ko ni no. Mo mi ji. Mo ti anu gu me bu we kun e pa. Hey, emi nu we ta, e me do ri contribution yi. Okay. Ọmọ no wa lelu we me Facebook e me hi we me ye mo voice ọmọ no kun. E we si my voice no. Emi no he is that we wa ga tight we me no ya ji. Ere no Dion Osagie na na ladian re Omilana. Ere no na ya re ma me Ring Road TV o ladian. Ona do we I cannot do it alone. Wa ya la re, wa ya la re. Eme so ma ladian me social media ata me ikwe we man ibuge for one now biana. Iya wa ta, iya ta, iya ta, iya ta. E man ibu, I can remember those days. A lot of people, we are really against what this guy was doing because me to be me no kuwe gwana. O wa no ri yo body wa me wa be kin kakabo. Me ka i boss e on one case of pano mula ja me Facebook, one small boy pano pick very oni. Ina we no ri e telephone number ri je me. I oni ri ovi ohani to ke the true je. Owa wa wa we ya can support e ni support e true yen. E na ta me na we since me wi mi awa mu yo e. We are see I ni me ni me mu yo yo wa wa. O we ti a must to support e true yen because me to me me ga e ne we me ga ri one era gie easily so can so be an. You no care o ga only do ga pe so be an. You know, I know of that. You know, my point is that Ian now no involved with a lot of money now. 100 million. Can you imagine what I'm hearing? That's not a change. Eh? Ian Amaka, the man tie where this guy is, his way is not clear. How can you just imagine? Who am I with 100 million? This is something that happened 2, 3 years ago. And then the guy ladian, and then 3 years ago, 4 years ago, no. You understand? So, I tell No, Saojoya, no, Saojoya ladian orphanage is not 3 years. No, what I'm trying to say, it's coming now. It's coming now. Huge money now. Business, lawyer with business like by of foundation. You understand? In a yard, so, no. But Osaojo was a scammer right from time before Yekedo, Okedo, Okedo, sorry, 3 years in the Wetana. Na me yana do ya involve. Most of all these people ni involved now. Ẹgẹ de ma me ya Taiwo Saodion a scammer no. Most of those people wey go and comment well. E jealousy o waro wa. Wa ta no. That's the point. Emani buro mi me. Emani buro mi me that time. Because many meje wa mu emi lati am Facebook or whatever, any blue app now. I'm a learned person. I'm always saying it to people. Emi ya no ma mi e blue app na follow. Open your eyes. Emi no ma wa ya ture. Uwa tulele. Oh, no women I was what wa juicy we. And then the guy na wa ladian. For me, he watch a two, three video of this guy na wa where is for something. Ọmọ mú egbe na oya help anybody the woman not at all. It's just a business thing, you know. But people were involved, people were falling in. Emani bunibi ata me anyway, guy, na wa be careful. This guy is a scammer. And all these people now no involved, you know, you do so with the na. Any of them we bogbe man no, a man no Taiwo Saodion scammer no. Only those, you see, one thing we should understand in this life, what goes around turns around. We understand it now. Osalobua koju mude dori jobode nobody. God always use people through people. Ono ni osi e wa mi o ma be blue up no na anything. O ma na wa kama we this person is a scammer. You settle down, really view, investigate yourself before care. Don't obstruct that person where oh manita. When you are investigating it before you should involve anything business with that person. Egba mi yana na de ti ya investigate that time. E na do atalogy na e sunu be ni yana. Our watch, you don't fall in victim. Emmanuel mi e social media na. Eva e ha o ma gbon we. Kakabo. Ni keni kun. A business e yaji. We are deji abo, you are on your own. Kakabo. Ogo kina ni do atalogy. Business is not legit in a blue app now. I'll tell you, man. My sister, there is no legit business. It's very few. I don't just say all. That's the reason why before you should involve yourself doing any business with anybody in this blue app, you need to watch, investigate very well. Don't just jump into it where a big platform, am I recognize and all those stuff. Then you go and fall in victim. It's better one way with omanede nere social media now. Or wa well deliver we. Or deliver no successful than no ya involve with oma no at the end of the day. All looking on one hand to have here. I'm so surprised where our people ma kind way guy now where he's not a straightforward person. We all should know from beginning, even that Albert is so. Ebe na ga rov ya bati. Ina ga rov ya bati. Ina ga gba bati. Jealous, man, even wait or jealous. But me to be me, and me ya follow here up. Ni ya bege. Some kind people no ga violate. I mean, the man ya we yobo. I was having interest to do as well. But e need to hate the way wey no ya organize it. It's just a thing of omu wala ti wani ojano wani wani do poor ene e the whole world e wan no godly heart no more no ma all the way that we go no money. At the end of the day, ijoba mu wa ya ni au e so mani o go we no keke no mani aya la himself. Ogari kobo pini no mani akwe iyakwe o mani de gbe ye reduce ni o de gbe ya de the same se. That's not it. That time we all should, yeah, we all my wife, we legas for my man. It is that time we should know when somebody is using us. We get a point here now. It is that time we should know when people are using us to enrich themselves. All these lazy people, you are not here, you work 24 hours. Iya akpoto wo wa, iya akpoto, iya agbe papasi, e papasi pẹ̀lú All they just do is just to put on nice clothes and we change yuru, iya se trousers ponisa, iya la ifi maka ye gbene, iya do a tie jo jo oluwa. Awa atiti mwegbe, atiti mwegbe, atiti mwetala we yi ponisa, atiti mwegbe, atiti mwetala we yi ponisa. Where we go direne? It is not all that glitters that is gold. When wa e pronounce na, owe not good ta, e good. Wa onia, wa e pronounce, not is like glitter. For me, oh, ime wa ga ebe na mi ewe, diwe no salo bua o, because uwe na una abege mi, emi na wey a tricky role. Then you still go and involve yourself in it. Definitely, you are not going to come out with a good result. That's what is just happening right now. Emma ni ya gbe ma ni tawo sagi ewo jino. Any ohi a victim today. You see? Any ohi a via today where mama migi man. You see? That is how life goes. It's just a lesson. Oga beti drag girl man, glory be to God. But my advice to you guys, in next time, in any other cases, you should try and view somebody first before involving yourself doing any business with nobody on this blue app, because a lot of people on this blue app, they just came to this blue app to see, to make business. If you guys don't know, any business or munyari, oba, you bought a man, then I mean, you don't see yourself, they don't forget it. Oh, you know, oh, you have to tell you to move. Oh, you have to tell you to move. Oh, you have to tell you to move. Where you suffer, where you suffer, we go need not to target. Oh, say not disturb me. You may not disturb me, any. You are more of a problem. Omo ge ne si omo you wait table, or ye chicken, or ye nya, or crossover, or le different party here, where success here, Iye wa mu go wo bo, iye mu na yugbo, iye yugbo, yugbo, iye wa mu go wo bo, okun we friend wo wa wa e wa we na. U ma ke iye la mi go, iye du go ko mu, iye du go ko mu. Iye wa titi ma serious, a titi ma serious. They trust in the can't trust someone is severio. Okay, okay, you okay, okay, you okay. 100 million. Okay, you okay, okay, you okay. Who is that person? How is that person really close to you? Why am we big over your name? That's the fact. That's my little contribution, my brother. In fact, it is where my own man, I will boss you. Okay. You be my party, oh, I will boss you later. He boss me. He boss me. He boss me. Okay, thank you. Okay, thank you, mommy. Thank you. All right. Next person. Next person. Hello? Hello, good afternoon. You are welcome. Hello, where Bota, Bota. Bota, ye. Wako, you are contribution kere ni awari ye nana. Ye, ye, ye. Oka ba wa da me we, ye we money, we ya ma we, Osaige we, Ojagbon je ni o. Atapalapa ló gòjì, ojú pole, atapalapa ló gòjì, Osaige Osalojo. Oka ba wa da me ka bo, because you know say na wa da me. Very me je na wa no like charity, that is wa no help, no like, no help, come and me take. Ege no na da la ja me ge ni 2017. Ege no na fi abi bi ka ni. Efe fo, bi o ka ni no do ye gije gbere. E no ya re go. Ago ye Osamuta me na be ya be ge ni agbo ya na support e we o emi esi na hin, because e we bo je ta help ye bi ka be ya. Be se ke ni me na do he we Osaige na wo Jagbon je mi no. O ka bo da me ni ta ma we we ma me no se na bi ma na ro pa ro pa ma na he. E no Osaige na ri e we bo be ge ni. O na ri e UK, o na ri Italy. E ma na donate wo no Osaige na we here be free school keke be free hospital. E direct, e me na donate igho ne be UK. I ga re life program ni ogo Osaige be ge ni. I be so donate 1.5 million, 2 million that time. Igho ni be ge na igho re re no. Ye na donate ya no Osaige. Igho no Osaige mu ari o wa that time. Ogbera igho na sina. E ne kere ni ma donate no Osaige. I'm talking about 2018. Abi ma ri ye. O iro be UK, o ya ro bi Italy, o ya ro be ya. Ona we ni e worry. Ihe ya be free hospital, be free ni ni mi. Osaige so, Osaige ma be mi ro pa pa. Till today, e ma ya ni donate igho ni, e kwe ma ge ni pussy. E kwe ma ge ni pussy. Then, o ri e wo ni gbera, we e ma mi igho ni ka mi e ni ma ga donate, ona do spend dollar, then e fi oto. O wa ka bo da mi, o wa bi wa ni ya kara yo, e won to ge ni no ya mi ya ya wo. Eri e fi oto, eri e we no ke, eri e wo no na, i ye wi ma, ya wa je o ho, i ye na, i na ya tele jo. E ma no se age mo sa e, ye, I met it kai. Iye, Usabo se dagbo me o, e won ro pa sa o. E kwe ma ge ro pa ro pa ladian. E kwe ge ni kun ladian. So what about that? I mean, when you are careful, when you are careful, because e gbon ano ye mo sa ge o ye re, because no na, ya wa be we ban ya, e we ya wa be la, we wa be nyamia. And also, Ogiokpa ya wa bun vbe oni. Wẹ worry, iyan wa fi ni iyan gu ẹmwẹ ota, ya fi ni iyan ya ladian. Egbe ọkpa gu, emi shakpa wi iyan fi ni iyan ya gu ẹmwẹ ota, ni iyan ya nọ fi 419. Ẹyin ọkpa, ẹyin ọkpa, iyan wa bun. And so avbe ikhuo na, like, when I go ikhuo na na, o hẹn gele to wan ikhuo na nọ rre UK na nọ miẹn igho na na. Ọ bẹghe igho vbe ẹre ya wa miẹn vbọ na ya suẹn friend ẹ, nọ mi ke na ya miẹn igho. Iye wẹ te ọ du ẹgogo rrie, ọ du ẹgogo rrie, ẹgogo 70,000 euro, ọ du ẹre vbe owa ẹre. Bẹghe, okhuo ya ta ẹdẹ nọ ni vbene ovbi ẹre ya ha Sam Osagie vbe record. Ọ na ki account, ọ na ki ivbi ẹre ọhun. Ọ wa ka bọ wa da vbene okhuo ni, wa da, but igho ni ọ khian kpa, ọ kpa, ọ ka bọ kpolẹ. Ọ kpa, ọ kpa. Ọ wa kpa, mẹ zọ. Wẹ nọ wa kpolẹ, mẹ zọ. Party nọ ta wi yẹn mẹ ni, the round yi di, wẹ ni ọ khian kpa vbọ nọ ya kpe. Mẹ zọ bọ. Igho ni te ọ wa kpa. And again, avbe ikhuo ima ni ya ta, ọ ka bọ da ni sha, emwi ni ikhuo ima eso ta ni te gbe iran presenter. Hello. Ne uwa ya deba ikhuo na, ne uwa kpolẹ ne ọ ha sẹ igho na. Wa deba ẹre. Igho ne Osagie nọ re, ẹ mẹ ti ka, igho ya nọ re vbe UK vbe ẹghẹ ni. If case not taken, ọ do kpe ya, igho ya na donate nẹ. Ọ na wi iran be Mama, mama Mujane, enu sọ vberre o. Madam, mama Mujane, enu sọ vberre. Mama, what's the number one? Hello? Mujane, mama. Gu ma guan, mama, nọ rre phone. Okhuo ọkpa call me phone. Because emwa ni bun ni iran viọ ọkọ vbe igue ladian, iran bun, iran ma rẹn. Ighe egbe na na, ighe boy na sẹtin wẹ egbe na na, with innocent face nọ mwẹ. People did not know. Una understand? And ukpogieva, innocent ni ni wa ya ladian ni. People believe on him. Emwa ni bun believe because emwi ne boy na gba do ru na, he wicked a lot of people. Albert nọ wa go since how many years? Albert wi yin ghi zẹ kalo kalo. He prove Albert, he prove him right. Wẹ ma ta Albert ta. Even ya se gbe ran nọ mi go, ran nọ mi go ta sẹ gẹgẹ ni. A ma ja yi. Ẹ ma ta, ẹ ya hi, ẹ gele oghe minister na wa ta ban. General Osagie wa ni go no mu pa gẹgẹ ni. Wẹ ghe iran ya bọ hospital, iran ya pay school, iran ya bọ nọ na. Igho na gha la, igho na gha la. Ẹ igho ne General Osagie kan. This woman just come and fall into victim. Ọ ma gia ye, ọ ma emwi nọ sunu. Because ọ wo vbe ẹvbo a gha rrie, ovbi ẹvbo a da. Wẹ emwi ne ọ wa yi ghẹ ko kere ne ọ feel ghẹ ko a. They believe on him. And he believe na believe on ghẹ ke nọ do do na. Una understand? Egbe family ban na, a ka vbe sobe family nẹ. E family iran fuck up. Ọ wẹ ni sisi yẹn wa tie nọ rre owa, ọ ma khu yin yẹn wa tie nọ rre ore. Ẹ ya vbe ya de fi obo Osagie, iran vbe ya, ne Osagie vbe ya rri iran. It's not that wetin iran wa kọn gbere gbe vberriọ, because the way General Osagie prove, the way nọ ya ta vbe social media, the way vbe nọ ya mu ẹ ladian, emwa na ọghe emwa ta gele nọ, ọ si ẹ. Ijo ẹgbẹ te da iran wa gualọ wẹ iran ne iran feel iran khua, no. Emwi ne boy na do do na, e part te wa tama na tie. Even Eddie Murphy gha gu ighẹ ẹdẹrriọ, ọdọ mwẹ ọpa. Eddie Murphy gha gu wẹ, e foundation, ighi iran gu ẹre. E pa, di iran na sẹtin wẹ foundation ikpia nọ rrọọ, ibi ba ghi ikpia nọ rrọọ, di iran na sẹtin gu ẹre pa, ne iran gba ghọghọ, ne iran sign ẹre. Because ikuoyi ọghe iran is getting too much. Ọ pronounce gbe, e Collins Imudia na pa, ọ gua ne Collins Imudia mu jọtọ ne ọ ma mwa, ne ọ rre ẹvbo ebo mwẹ gbọ ẹre. Wọ na ni igho, iran gha ru iran do a sue ne ọ rre ẹvbo ebo, wa rhirhi, wa rhirhi. Ọmọ ne winna mu foundation ye otọ, ọ wi iran wẹ kie foundation. Iran jogbo, iran jogbo, they are not working. Dọmọ ghi do a rhie igho ne uwa, ne uwa ghi ya gbe kie foundation, ne uwa ma ne uwa mu jọtọ, dọmọ ghi wa ru. Wa ya winna, wa ya support foundation. Ikhuo ni rrọọ, te iran winna ya support foundation, iran mu khian. Imagine wa understand it. Iran winna ya support foundation. Ikpẹ mi iran ni iran winna. Ẹvbo ọkpa nọ General Osagie ma la ko, ẹrọ ọvbota agbọn na. Ighe rẹ, ighe rẹ, ighe rẹ. Emwa nọ donate nẹ, ẹvbo ni iran ma yo General Osagie, ọ le hia nẹ. Ọ le hia nẹ. So wa la gbogbo, a vbe a blame iran, a vbe a blame iran wẹ, iran wẹ ya de fi, iran wẹ ya de fi. Emwa eso rrọọ, ne ọ ma rẹn kia ye, ne ọ ma rẹn emwi nọ sunu. Because ọ wẹ, ọmọ ọmwa mi, a i miẹn ọmwa vbe erhan. Una understand? Vbene party ti ye na na, vbene party ti ya guan, a lot of people believe. Osagie. No ya ki ge mu va wa na, no ya ki problem yo maruna. Eh? So ni me mi wa la wo wo, ma understand? Because Dion Osagie cross the line so much. Inye gi gwojo kwore bad thing. Inye gi gwojo kwore, you might be get you la. And you don't hear pay. You get sense, you don't hear pay here. Because all of what pay. No, what the hell when you government la na Dion Osagie wa rule achewa. Any acho a position ya do gwaro na. Mami kira the position mami enye do gwaro se wa rule ate. Imu na make mu na America. E na mami go no kiyo mase. O yere ye mu na. O wina, Dion Osagie ma no wina. Amo no wina. Up you go now. Why worry? Up you go now. Up you go now. Up you. Wese, no problem. Mama, kuma gwa. So ni continue. Continue. So ni taban Osagie must to kpiwo ni. In fact, all buy with interest. We no see no hana buy with interest. Or we in lobby go woni ne fine. Or woni we in maji woni ne. Then oviere gi so an si goge. Ona do la jan do abuli ohoni. I mean you pa no matter. Mi na ye gwa na abi mi o eta. Emi ni agba ule ya fe fe fe. Odo amu ya la tien no woni ule no ta ma e. Ebe ni ana so se. So te ona me fu pe yo bi e. O ma ma mo ni ma mo. O ma mo se yo be o yere. O so la dia. No ya la dia do a fi pe yo bi e ni. Do a bully o ni the public. Oko nu we yin ne. O ma we go na business ye ya we o. Ni ere ni ju e ye ma si. Ni e ya du pon no ye ma si. No ya pe akon. O ma si ropa ropa. Oge business ni o we no ri. No be ya mu ali kina na gbalo mo, o ma si ropa. O ma si ropa ropa. Then ime me sha o, eme ni e, u ki ologo e, we ni je wa ka bo, because now, be ya, okay, Osamudia, o ko ri e, o ma me ti, e do be awe, o wo ha e ge ni. O ge, e boy na from the beginning, me no be man na, thank God. Shishi, man ye yo shishi. He marry a year was here because the beginning, you know, it was like a foundation. You know, now more we feel volunteer, he may want follow up. You know, a Winifred now. What a Winifred, a boy is so arrogant, eh? You know, no, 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 what a Winifred, Winifred did not like, and I got it. He hit me here, he hit me there, he hit me the other way. Obi be matela dia, o se gina wala dia. Ohwo neme character, ohwo neme character, ohwo neme nene ni, awa treat se na ni agia. Ohwo no ma megbe no, o ikwa ne ni ha, ede igbe na fia be video ni yala dia. Ege ni foundation we kedi. Ege ni me ke we boy ni ma responsible wo mo shamo. I'm talking about 2018. Ege ni me ke we, e boy na re ma gba ishowe to dossier ni. Oba si emi, oba ye si, okwo na, owe in my sit down, okwo na where my sit down on the bed and smoke anything you smoke, ebo you are smoking. Yes, amen. Ya na si emi. And another thing, having your opportunity now. Me we live video, that thing we live video. Yeah, your opportunity now. Ya gwabi we ma gwa. Mostly ya ni re Nigeria. Katenya ya ni wa ke we bore. Re gba. E so ro e mo shaya hin. E wa wo bia na wa e o ge me go gbe wa de yo nda me o ka America re, o ke Europe re, Winifred ya de yo bo. E de na e na wo ni a. So wala, igo ni la wo go party si e we wo wa. Agwa, so agwa me no gwa ya be igo ni any way by way data ya ti ye be give away. Away ni ati e bo ni. In fact, owe owo ni wo bi a o. Mama, mama, mama. Egbe eze ni Osagie ba ori gola dia. Waji me oni ya. O igo ni ti e ya. Iwe interest o ke ya pa. Egbe eze no ori gola dia. Wa ma ji me o. Mejo go po, mejo ge judge, yo ge court. Emi me fe ko alu e wo wa. Iye fe ko alu emi ni e wo wa. Ori gola dia. Kakabo, kakabo. O wa pa. No ya ko ta mo wo ni we abi ni mi ya ije na ihe ami go ni ri no pa. Ya kwa ha okiki. Kekere o. Ihe ami go ni no pa gwe kwa pe kere kere. Ma gi ko yo, u pa ki amu go. U pa ki amu ji ma ni ma o. U pa ki amu wa mi, wa ti ya tene ni go e. We shaba ni aye mi go ni ri, we shaba mi ri ro pa. O mu ni. O mu wa no re ko ki. O mu wa no re ko ki no ri ji ma ni ma u we yi. We shaba ni ami go ni ri ro pa. E ni me ya ge. Wo na se mo e nya ni a. We no go na wa mo se se. Very shy woman. Why you boy mu luck we fua? Agbon ga logo we. We me obi ame na yona mu church gwa o. We me ti ame kpi go gi okwo na du we mai. Ona mo, o baba that only Jesus can say. Oga you go. Okuna you go nwe wa, okuni me kana okuna. Wala, abi yeme, ime ti me, ya zabo kweni ya, ya ti me. Ena Sunday, ena Saturday. Ni zabo emi ya wala wa di, ime ti me ni zabo kweni ya.